tere ilusat pühapäeva teile, head televaatajad! Üks võistlus, Eurovisiooni lauluvõistlus, on lõppenud. Õnnitluse Dima Bilanile ja Venemaale. Teine võistlus, võrkpalli Euroopa meistrivõistluste valikmäng Eesti ja Poola vahel, on kohe algamas. Ja olgem ausad, kui eile võistluspinge Eurovisiooni finaalisse puudus, sest Eesti omad seal ei esinenud, siis täna julgen öelda, et tegu on Eesti koondisele kõige tähtsama mänguga, sest kui me täna alistame Poola meeskonna, siis Eesti spordiajaloos esmakordselt me jõuame võrkpalli Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile ja see oluline sündmus saaks teoks selle tõttu, kuna Poola eile üllatuslikult kaotas Montenegrole ja nüüd täna algab kohe võitlus meie valikgrupi esikoha nimel. Tervitan meie võrkpallistuudios endist Eesti koondislaste Rando Soomet. Tõepoolest. Olukord on teinud absoluutselt kukkerpalli ja lõvi, Poola lõvi on aetud väga vihale, et saab näha, mis täna juhtub. Igal juhul super šanss on otse EM-ile pääseda. Vaatame, kuidas mehed sellega hakkavad. Kui räägi, kui suured võimalused tegelikult meil on, me võime seda arvata, et Poola on nüüd täiesti vihale aetud. Poola enam ei luba endale mitte mingil juhul ühtegi eksimust. Jah, Poola on tõesti vihale aetud, aga samas ei saa unustada, et Poola on närvis. Poolal on suured painet, nagu nad teavad täna võitma. Nendel on kohustuse koorem ja meie mehed saavad, ma ütleksin, siiski pinge vabamalt mängida, et Poolat võib see kammitseda. No, kohe hakkame vaatama, millega siis üllatab Aavo Keel Eesti koondise peatreener täna Poola meeskonda. Millises koostises me siis väljakule tulimega? No, uuenduskeel on järjekordse üllatuse teinud. Ta on pannud sidemängijaks Gert Toobali täna ja diagonaalis alustab Kristjan Sikaste, et täiesti uued trummid. No nii, anname sõnajärje meie kommentaatoritele, Lembitu Kuusele ja Anu Pare Vaevale. Kohe see mäng autentises spordihallis algab. Tere päevast! Tere päevast ka minu poolt! Nüüd on siis asi tõepoolest nii kaugel, et uskumatu on teoks saanud, et tänasel mängul on siis hoopis teine kaal. Tänasel mängul on hoopis teine sisu, kui seda oleks eales keegi võinud arvata. Oleks olnud niisugune vaba, tõeliselt pingevaba mäng maailmaklassi võistkonna vastu, aga nüüd olude sunnil ja mängime siis saatuse tahtel ja Montenegro meeste käe läbi mängime valikgrupi esikohale. Ma ei oska öelda, surm või suur kuulsus, aga lihtsalt öeldes Eesti võrkpalli suur võimalus. Suur võimalus loomulikult ja ma tahan öelda selle eilse mängu kohta, et eks poolakad on ka inimesed, et ikka juhtub midagi, aga meil on ikka suur šans, ma arvan, et Poola on täna tugev kohustus. Selge see, rääkisin just enne mängu algust nende koondise menedžeriga, kunagise tippmehega Roman Vitoldiga ja ütles ka, et mehed olid pärast eilset kaotust üpris närvis. Nende koondise peatreener, argentiinlane, kuulus võrkpallitreener Raul Lozano, kes suure osa Euroopa tippriike treenerina läbi käinud, siis see mees oli öelnud vaid väga lühidalt, et mängida tuleb lõpuni, kontsentratsiooni peab säilima mängu lõpuni, seda Poola koondisel eile ei jätkunud, sest mindi ju Montenegro vastu 2-0 ette, 25-15 kaks esimest keimi ja näis, et lõpuni on ainult üks väike samm, aga ei, see jäi kastumata. See jäigi nüüd, ma arvan, selle psühholoogia taha, et nad olid nii kindad, nii tugevalt võitsid nüüd kaks keimi, aga ka, ma arvan, Montenegro ei tahtnud lihtsalt peksupoisse näidata. No kus sa sellega? Mehestel sattus ikka eriliselt hea päev, mehed läksid väga hoogu ja nii see mäng Montenegro kasuks läkski, aga nüüd on siis mäng alanud Eesti, no algeduga 2-0-2-1 ei ole muidugi võrkpallis esimestel hetkedel mingi eriline edu. Pavel Zagumne, nende kuulus sidemees. Sikaste põrutab palli pikki diagonaali maha ja Eesti on ees 3-1. Meie algkoosse siis ja selline Gert Toobal, Martti Rosenblad, Jaanis Sireru, Kristjan Sikaste, Keit Pupart, Raimu Pajusalu ja libero Sten Esna. No Gert Toobali sisse tuleb kindlasti tähendas seda, et tugevdatakse jõuliselt blokki ja ega Gert näitas juba eilse mänguga, et ta on väga heas vormis, on väga kaval ja taibukas sidemes, see on teada ja blokkis ehk esiliinis kujutab ka natukese suuremat jõudu kui Veiko Lember. Poolakate vastu kindlasti. Kindlasti ja Gert käis eile väga hästi sees ja tundis endas kindlalt ja miks mitte vahetada sedasi. 4-1 on Eesti meeskond ees ja Raul Lozano, kes siis peab oma meeskonnaga suhtlema itaalia keeles, sellepärast, et enamus mehi on ju Itaalia liigas mänginud, valdavad hästi itaalia keel. Ja kui on siis veel mehi, kes aru ei saa, siis seda aitab tõlkida ka Aloisis Viderek, assistent, tal, kes mängis Poola koondises 70. algul, enne seda, kui Poola tuli 76. Montreali olümpiamängudel olümpiavõitjaks, nii et selle eelmise põlvkonna mees, võt see pikk mees seal taga, no saanud taga,
Nii et Raul Lozano tegelikult siis argentiinlane, kaua aega olnud treener Itaalias. 92. olümpial Barcelonas oli Hispaania koondise treener. Ta on veel Kreekas olnud treener ja nüüd siis aastaid Poolas, nii et tõeline maailmarändur, aga no Euroopas juba tugevad paarkümmend aastat treenerid. Just nimelt ja ma arvan, tal on praegu üks tähtsamaid matse. Et kes seal Poolas ootab, et nad nüüd mingisele väiksele Eestile kaotavad. Ei, no, selles oleks, on meil eelis kindlasti. See oleks täiesti uskumatu. Ja nüüd muidugi siis Vinjarski. Mihhail Vinjarski, kes Olsteni turniirile mänginud 24-aastane meeter 97, pikk mängumees Trentino klubis Itaalias, Euroopa tippklubis vaieldamatult mängib ja Vinjarski läheb ka pärast seda taibukat ja täpselt hanitust ise servima. Poola on taga 2-4. Vinjarski servi saab Rosenblatt vastu võetud, Toobaleid tõste kohe Pajusalule ja Pajusalul on vastas Novakovski. Ja Piotr Novakovski, 20-aastane, 2-0-5, pikk mängumees. Väga täpselt nägid nad nüüd läbi siin meie esimese tempo rünnaku ürituse. 3-4, Vinjarski serv. Upart, Toobalilt tuleb tõste kuhu selja taha Sikastele ja Sikaste, kui hoogu läheb, siis on muidugi Sikastet raske pidada, väga raske pidada. Ja eks selle pärast nüüd Sikaste on saanud ka vähemalt mängukoormust, pani Aavo keelt alt koos seisema. Ma arvan ka ja Sikaste on ikkagi, ta võtab maha kõrgemalt selle palli ja võibolla kiiremalt, et teravust natukene juurde tuua. Aga seda, just nimelt seda on hädasti vaja. Keit Kupart ju meie teleintervjuus ütles ka eile, et me saame minna Poola vastu täna mängima pingevabalt. Aga siis ei teadnud ju keegi veel, mille peale täna mängitakse, kuigi muidugi. Eks ole kõigile selge, kes on selle mängu favoriit ja kes on siin tugev. Aga näete, eksivad ka nemad. Ka nemad on inimesed. Krzysztof Kirczynski, 32-aastane, väga kogenud mängumees. Põrutas palli üle blokki küll, aga auti 6-3 on Eesti saanud ette ja Kristjan Sikaste pallingul. Ja Poola meeskond on täiesti harjumatus olukorras. Täna on ka Poola publikud muidugi siin Audentese spordihallis kõvasti. Ka Poola saatkonnast on inimesed kohal. Ja siin läheb esimese tempo rünnak pikaks. Läheb pikaks. 7-3 on Eesti ees. No, mulle küll täna tundub, et poolakatel on plats natuke väikseks jäänud. Et tead, Audenteses on priirid natuke väiksemaks. Suur riik, suur rahvas. Täpselt. Hea küll, see on ainult algedu ja ei maksa sellest nüüd eufooriasse sattuda. Poola on maailmaklassi meeskond. Sellest meeskonnast, kes 2006. aastal maailmameistrivõistlusel hõbemedali sai mängis finaalis, siis tookord Brasiiliaga on kohal 7 meest. Ja sealt Vlasli, Marius Vlasli. No kindlasti näeme teda täna veel hiilgemängu tegemas mitmel hetkel. Aga vaid öelda seda, et Lasli oli selle aasta Euroopa meistrite liiga Final Four parim ründaja. Nii, aga nüüd Novakovski. Novakovski, palling. Rosenblatt natuke ebatäpselt tuli, aga hästi sai Toobal selle palli päästa. Ja Pupartile nii hea löök, et seal ei saanud eeti blokkigi ette. Ei tea, mida nüüd mõtlesid Poola blokkijad, sest kuidagi jäid täiesti unelema. Just nimelt, ma arvan, et nad mõtlesid, et tuleb esimene tempo ja ta ei jõudnud kaks korda hüpatada. Nii on, 8-4, esimene tehniline timeout, täiesti uskumatus seisus ka 8-4 Eesti meeskond ees. Hea küll, võime öelda, et avamängu on Eesti võitnud, aga mis saab edasi? Palun Rando ja Marko. Ja tõepoolest tundub esialgu uskumatuna 8-4, aga eestlased on saanud väga hea hoo sisse ka eile see Ungari 3-0 võita. Tundub, et see hoog praegu jätkub. Rando, üks on selge, et need, kes ka võrkpalli väga palju jaga, näevad ära, et Kristjan Sikaste on praegu olnud küll see õige mees seal platsil. Aga mida ütled sa Toobali mängu kohta veel ja mida sa ütled selle esialgse mängu kohta? Sikaste on nagu puurist välja lastud tiiger, ta tahab mängida, ta on löönud pallid maha, ta on uskumatud tööd praegu teinud. Toobal on selline mees, et ta nagu blokis, ta hüppab hästi madalalt, kui te vaatate üles, ta nagu ootamatult kerkib vastast ette. Ta on hea blokis ja tal on super koostöö Raimo Pajusaluga. Jälgige seda tandemit. Rando, meil on siin täna väga raske rääkida. Eile, üleeile oli publikud siin vähem, ei olnud sellist kisaga ära, aga täna on siin Audentese spordihall täiesti rahvast täis ja saavad aru, et eestlastel on eluvõimalus. Siin on laulupidu tõepoolest, et tõesti tunne nagu Poolas hakkab tulema, et väga võimas. Aitäh. Publik on kohale tulnud tõesti suures ootuses, sest Kaalul on, kui nüüd tsiteerida seda, kunagist Poola filmi Kaalul on rohkem kui elu. Ei, nii palju päris ei ole, aga pääs ja kõrgesse seltskonda küll ja
ja Kert tõestas järjekordselt, et ta on hea blokiga mees. Ühe blokiga panna kinni ründaja, et Poola poolt see on ikka juba näitaja. Eile ta suutis seda Ungari vastu kolmel korral, aga nüüd Poola muidugi hoopis teises klassist. 9-4 on Eesti meeskondes. Vlasli kõrgel hüppel, aga Rosenblatti blokk pidas selle võimsa löögi vastu. Nüüd on Sikaste kord. Sikaste palli sai libero Ignatšak käed vastu. Veel kord Vlasli ja nüüd puhtalt Pajusalu blokki, aga pall on mängus veel. Ja lööb Kertšinski. Asko Esna, ei, Sven Esna muidugi, tema venda Asko Esna on ka tribüüni peal. Sven Esna päästis ja nüüd Kertšinski löök läheb blokist auti 9-5. Aga mõlemad pooled näitavad mängu. Ja väga ilus mäng on ja isegi poolakad aplodeerivad siin kindlasti ka Eesti meeskonna esitusele, nii nagu meie publik ka favoritidele poolakatele. Marius Vlasli, te vaadake vaid, see mees on nii hea hüppega, aga alati ja 9-6. Marius Vlasli, 1,97 m on tal pikkus, kaalu ainult 75 kilo, kerge mees. See võiks väga vabalt hüpata 2,35 kõrgust ka, kui ta kõrgushüppe peale oleks sattunud. Ja imetelda veel, milline on tema üldmäng, ma usun, seda me tänases mängus ka näeme ja milline lööb. Ja kohati vaatasid esimeses mängus, ma eriti vaatasin, kui Poola mängis. Ta oleks vist kindlasti kõrgushüppenest suuteline üle võrguga hüppama. Enam vähem väikese võrgupuutega. No teises stiilis võibolla, mitte päris võrgpallurina. Ja 9-6 sellises seisus siis on nüüd juba sunnitud siin arupidamise aega võtma, aga tõepoolest ega ei ole nalja. Kui vastas võistkond hoo sisse saab, seda Montenegro tõestas poolakate vastu eile kindlalt. Ja ütlesin juba, et sellest maailmameistrivõistluste hõbemedali meeskonnast, kahe aasta tagusest hõbedameeskonnast, on siis täna Tallinnas 7 meest. Ja nende hulgas muidugi ka Marius Vlasli servil. Väga hea serv. Sten Esna võtab suurepärselt vastu. Esimesse tempusse tuleb Toobaleid Pajusalule. Suurepärane löök, suurepärane koostöö. 10-6 Eesti meeskond saanud ette ja Raimo Pajusalu läheb ise ka pallima. Ja näete, astub siis keskendatult palli ja kohale. Tema võtab jah pallipoosilt alati vastu platsi sees. Enne ta ei lähe platsilt välja ka. Ja siis keskendunud läheb servima. No saadakse vastu võetud. Nii. Zagumne tõstab Vlaslile ja Vlasli lööb kõrgelt ja kaugelt palli auti. Läheb siia otsatribüünile välja pärast põrget väljaku tagant. 11-6 on Eesti meeskond ees. Aavo ütleb meestele ainult rahulikult. Aavo Kell, meeskonna peatrener kõrvalt. Rahu, mängime oma mängu. Raimo Pajusalu serv. Oi, Ignatšak saab vastu võetud esimesse temposse. Poisid saavad käe alla, kus on nüüd võimalus veel. Ja Kert Toobal pidi siin palli otse üle lükkama. Zagumne tõstab taha liini ja Vinjarski lööb blokist auti. Aga seda, et Lozano on siin ka pidanud oma meeste hulgas valima, keda siis näeme, et isegi nende üht raudvara Sebastian Sviderskit ei olegi olnud algkoosseisus. Mees väga tugevalt ründatus tagantin Kristof Kertšinski pallingul. Esna Toobal. Nüüd on siis Toobali suurepärane võimalus, no see oli eriti hea töö. Veel rannega selja taha lükata. Nii nagu tõesti sidemängel oleksid silmad ka selja taga. Just nimelt, no Kerdi puhul vahel tõesti tundub see, et tal on silmad selja taga ka. See oli suurepärane töö 12-7 ja Kert Toobal läheb ise ka pallima. Tänavusel hooajal mängis ta siis Belgia meistriliigas ja jäi see klubi meistriliigasse püsima, nii et tema mängib ka siis ikkagi heas seltskonnas kogu aeg. Tal vist natuke oli vigastustega ka proovile minu meelest. Nii, nüüd muidugi tuli Vlasli võimas kõrgelt löök ja meie blokk oli küll vastas, aga pall jäi Eesti meeskonna väljaku poolele. 12-8 Eesti meeskond ees. Kui servima läheb ka maailmameistrivõistluste hõbemedalimees Daniel Klinski, Poola meistermeeskonnas Rzeszowist, kes tunnistati muide parimaks blokeerijaks Olsteni turniiril. Pall läks pikaks, 13-8 Eesti meeskond ees ja Martti Rosenblatt on siis nüüd taas meeskonnas algkoosseisus. Klinski läheb ka sinna pingi peale praegu. Tuli libero jälle tahaliini mängu, Rosenblatti serv läheb ka pikaks. 13-9 Eesti, 4-punktiline eduseis, 4-5-punktiline eduseis pidevalt siin püsib. Eks nüüd riburada saame tuttavaks siis ka Poola ässadega ja nüüd on siis
Pallingul nende kuulus sidemees maailmameistrivõistlustel parimaks sidemängijaks tunnistatud Pavel Zagumni, 2 meetri pikkune sidemängija, suurepärane tõste ja natukese võibolla jäi madalaks ja läks liiga sinna antenni, aga Pupart suutis selle olukorra enda kasutada. Väga hästi lahendas praegu, väga mõistlikult. Ja. Eks nad on vaadanud, et Pupart rohkem võibolla ründab diagonaali, aga väga hästi mängis Pupart praegu, just blokist auti selle plalli. Ja ei ole vaja seal kõike jõudu välja panna ja põrutada, ma ei tea, blokki võibolla äärmisel juhul, väga kavalalt. Aga nüüd muidugi nägime Vlasli hüppevõimet ja muidugi seda ka löögitehnikat ja platsi nägemise võimet. Just nimelt, täpselt tühja kohta. Kui tavaliselt räägitakse, üks koht on tühi kaitses, siis just sinna ta praegu lõi. Ja sageli isegi tundub, et ta ei saa seda näha, aga mingi vaist suunab palli sinna. Ja eks selles ole ka oma jagu Tõde Vinjarski servi saab. Roseplat vastu võetud, aga pall jääb üle võrgu. Jan Novakovski on seal võrgu peal peremees. 11-14. Jah, eks ole selge, et me peame vastuvõtuga kõigepealt hakkama saama ja oma serviga üritama siis ikkagi suruma poolakaid nii kaugele võrgust kui vähegi võimalik, aga nii kui vastuvõt hakkab rebenema, on muidugi raske Vinjarski serv. Ja nüüd ei saa Roseplat palli eest lihtsalt ära, ei jõua palli eest ära minna. Ja 12-14. No servi kiirus on muidugi päris tugev, aga siin isegi tagant oli näha, et ta ikkagi lendab auku. Kahju sellisest pallist. Ja hilja langetas selle otsuse näis, kas poolakad hakkavad nüüd siis ka serviga nokkema ikka Rosenplatti. Tundub küll praegu, et sinna peale asi kisub Toobalilt tõste selle taas Sikastele. Ja Sikaste lööb. Läheb pikaks ja näitavad kohtunikud, et ei olnud blokki vahel, ei olnud 13-14. Poolakad on vähendanud vahe vaid ühe punktiliseks. Ja see tähendab, et meil on sunnitud Aavo Keelt oma vahetuse vastuvõtja koha peale. Martin Rosenblatti asemel siis nüüd, noh, ütleme külmmees pingilt. Jaanus Nõmsalu, kuigi ammu enam võrkpalli mehed ei tule pingit, vaid on seal soojendus olas ja tegelikult iga hetk valmis mängu sekkuma. Ja Jaanus sai vastuvõttu küll esimene mäng väga hästi hakkama. Sikaste veel kord ja nüüd Sikaste ei eksi. No sisuliselt platsi keskele põrutab ka palli maha. 15-13 ja Kristjan läheb ise ka servima 15-13. Poolakad muidugi ergutavad ka 11 just meeskonna kapten. Ei, kapten ei ole Zagumni sidemängija, aga noh, sageli on just sidemängija meeskonna mootoriks, hingeks, just mõistuseks ja ajuks. Tema roll seal. Ja väga rahulikult ja seda siin tasakaalukalt ta teeb seda. Sikaste servi saavad poolakad vastuvõttu. Vastu võetud, pall on mängus ja seal ei õnnestunud palli päästa. Pupartil läheb antenni ja 14-15, vahe on vaid ühe punktiline jällegi. Jah, ega Poola rünnak on võimas ja kui sa neile vähegi võimalust annad, siis Erik Jago siin koos Ardo Kreegi ja Veiko Lemberiga. Erik Jago ikka jalga annab seda võrd palju tunda, et vaevalt täna platsile tuleb. Hommikul oli proovinud natukese sörkida ka, ütles, et raske oli ja valus oli, et ei tulnud saad midagi. Saadi siit tõsteks, väga hästi võideldi, see oli magus punkt, sest Kert Toobal pidi ju nii suurt vaeva nägema palli üle saada. Just nimelt, ja Sikaste väga hästi mängis selle palli ära. Kolme nii, blokis. Täpselt, ja nii oleme saanud siis teisele tehnilisele vaheajale ikkagi eduseisus, kuigi kahepunktilises eduseisus, 16-14. Marko Randu, palun. Vahepeal said poolakad 4 punkti kauguni järjest, aga ikkagi me 2 punktiga praegu juhime. No Martin Roseplat oli poolakatele nagu kliendiks sinna, et kogu aeg saadeti neid serve tema peale. Mida ütled selle vahetuse kohta Nõmsalu ja Roseplat? No enne mängu Aavo Keel ütles, et Nõmsalu selg on ikkagi väga haige, et ta meelsast ei paneks seda platsile. Kuna ta pani platsile, siis on nagu märk sellest, et abi oli väga vaja. Et ma arvan, et Keeldiga õieti, ta rahustas natuke maha seda vastuvõttu, ta tõi uut rütmi sisse ja see aitas. No Aavo Keel on ka vana rebane, et teab, millal neid vahetus õigel ajal teha ja me ka esimeses kahes mängus nägime, et ta vahetab päris julgelt. No Aavo tunneb mehi läbi ja lõhki, ta teab, mis õigel kohal vajutada, mis nuppu peale ja siia mõel on need täkke läinud ta vahetuse. Oled sa praegu mänguga rahul? Ma olen rahul, jah. 2 punkti vahepeal tundus, et veel rohkem on meil eduseisu. Mäng on väga tasane, läheb paremuse suunas. Aitäh! Nägime siin vahepeal ka publiku pilte. Kunagine Eesti koondise peatreener Pasi Raudio, meie rannavõrkpalli olümpia kohta sihtiv Rivo Vesik on kohal. On kohal ka 68. aastal liidumeistriks tulnud Kalevi meeskonna üks treeneritest Ivan Dratsovi kõrval Olaf Märja. Nii et läbi aegade ka Eesti võrkpalli ässad ja võrkpalli treenerid on kohal, rääkimata siis juba praegusest põlvkonnast ja poolakaid on palju kohal. Muide ka Poola
saatkonna atasee on oma perega kohal, tema on ka siin korraldusmeeskonnas, Poola meeskonna kiididena töötab tema abikaasa, nii et, et siin poolakate jaoks on see väga suur sündmus, et nende kuulus võrkpallimeeskond tuleb, Tallinna tuleb Eestisse mängima. Ja ka meie mehed on näidanud seda, et saal on täis kuu püsti, et nad on selle austus ära teeninud. Marius Lasli 15-16 seisul Hallingul, esna saab vastu võetud, kellele tõstab Toobal. Teise liini Pupartile plats on tühi, aga seal saab ikkagi Vinjarski käed vahele. Ignatsat toob pallimängu ja Plinski lükkab kergelt palli üle. Esna, kus tuleb nüüd löök? Oi, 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 kui kahju, et seal nüüd ei töötanud Pajusalu ja Toobali koostöö. Lasli, kolme mehe blokki ja just Toobal, õige mees blokkis õigel kohal. Lasli muidugi hakkas natukese hellitama, ka liialt silitama selle löögiga. Võibolla pidas pausi õhis natukese ka oleks kiiremi löögi. Just nimelt, blokk oli nii ilusti kohal ja ta nagu lasi juba selle palli madalale kukkud, et tal ei olnudki seal kusagile lüüa. Tundus jah nii, aga seda võib luua endale väga hea hüppega mees, nii et see on antud juhul kahjuks. Võt sellepärast ma ütlen, et ta hüppab nii kõrgele ja lasi palli nii madalale. Raimo Pajusalu, Ignatsak võtab vastu. Ja löök, oi Kirtsinski, niisugune pehme, täpselt suunatud löök ja põrandale ei Pupartega Pajusalu suutnud seda päästa. No nüüd siin Raul Lozano tegi siis selle vahetuse, et siin nii-öelda see topelt vahetus, kui väike sidemees tuleb siis korraks platsile, see on siis Pavel Voitski. Pavel Voitski, 24-aastane, 1,82 pikk mees, kes oli põhisidemängija Olsteni turniiril, kui sa kumne oli vigastustega väljas. Kertsinski, Kristof Kertsinski. Tema ei kuulunud sellesse MM hõbeda meeskonda. No pall on üleval teisest liinist Nõmsalu, väga hea löök. Pall on mängus, Voitski tõstab teise liini Kertsinskile ja sealt ei olnud midagi teha. Mänguseis on viigiline 17-17 pärast Kertsinski. Väga täpselt lööki. No, vaevalt see nüüd veel pööret, lõpliku pööret, tähendab esimeses keimis, aga vaatame kõigepealt, kuidas meie mehed saavad Kertsinski pallingu kätte. Oi, kui pahasti läbi võrgutrossi tuli, aga Nõmsalu sai selle kätte ja nüüd põrutab Kruska blokki, meeskonna kapteni Piotr Kruska blokki, üks kuulsamaid mängumehi. Temast rohkem on sellest koosseisus Poola koondisest rohkem mänginud ainult Sebastian Sviderski, kes praegu platsil ei ole. Kertsinski servid jätkuvad 18-17. On nüüd juba Poola meeskonde, Sikaste lööb ja nüüd eksib Sikaste. Nüüd eksib Sikaste. Võime mõista meeskonna peatreeneri Aavo Keele pettumust ja niisuguses seisus praegu ei tohtinud pikaks palli lüüa. Ja siin on Aavo Keel, Eesti meeskonna peatreener, kes palub nüüd poole minutilist arupidamisaega. Minu arust poolakad nagu hakkasid mängima kindla peale, nad ei löö nii tugevat servi, võibolla ei püüavad mitte eksida praegu. Et ma ei saagi öelda, et nad midagi paremini tegema. Ei tule! Ikka vastuvõttu, Aavo räägib ka, et vastuvõttu ja rahulikult võtta, et ise maha lüüa see pall. Et sellised kerged pallid läbi trossi ja praegu jäid natukene nagu nõrgalt esitada. Jah, teiste sõnadega ikka jälle peab kordama ka võrkpalli aabitsa tõdesid isugustel hetkudel. Mis tuumafüüsikat sa seal ikka kokku ajad? Jah, uut jalgratkast ei ole ju mõtet, meil hakata siin väga ja jälle Aavo punkt. Aavo punkt tõesti, sest just pärast seda arupidamisaega läheb serv pikaks, Kertsinski serv läheb pikaks 18-19, Eesti meeskond on nüüd punktiga taga, kui Kert Toobal läheb servima. Kertsinski võtab vastu Voitskilt, ei, Ignatsak tõstis, Libero tõstis Kruskale, blokk on vastas. Veel peavad poolakad üritama ja veel Kruska pealt, no see oli väga raske koht, esna päästab palli Toobal, tõstab selja taha, Sikastele, Sikaste lööb, aga Vinjarski blokki või oli see tross igatahes paljab meie väljaku poolele, nii et Sikast on nüüd paraku kahel korral järjest eksinud. Aavo Kell läheb tema juurde, ütleb ka seal midagi, rahustab ehk meest. 20-18 on Poola saanud nüüd just nii otsustavatel olulistel hetkedel ette. Daniel Plinski, 29-aastane, 2-0-5. Rzesovi meeskonna mängija, mängis ju tema ka. Seal hõbemedali maailmameistrivõistluste hõbeda saanud meeskonnas, aga Jaanis Sirelbu taas on
väga kindel ja võib-olla natukese vähe on praegu tõsteid olnud Sirel puhul, aga eks see sõltub teid juba vastuvõttel. Servi vastuvõtt oli natukene ebatäpne ka. 19.20 ja Jaanus Nõmsalu servil. Väga hea serv. No, Voitski nüüd kasutas oma võimalus ära ja nüüd ta mängis küll Jaanis Sirelvu osavalt üle. Jaanis oli küll võrgu peal, aga ei suutunud jah reageerida siin Voitski liigutustele. 21.19 on Poola meeskond nüüd ees. Vahetus jällegi siis Kruska asemel tuleb põhisidemängija Pavel Zagumne väljakule ja läheb siis ka servima. Vigastustega oli väljas see Olsteni klubi mängumees, nii et ta ei saanud oma kodupubliku ees esimest ringi mängida. Aga nüüd on ta siin kohal. Kert Toobalit, oi kui pikk tõste Puppartile hoopis teise väljaku nurka ja Puppart lööb kahjuks auti 22.19. Ja niisugused eksimused on need, mis viivad meeskonna rütmist välja ja eks tegelikult need näitavad ka klassi. Otsustavadel hetkedel ei tohi eksida. Ei, ja sellises raskes situatsioonis lihtsalt mängi üle. Oi, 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 praegu võttis Jaanus Nõmsalu väga vale otsuse vastu. Muidugi ka kaval serv oli. Jah, oli küll kukkus ära täitsa. Pall oli kõrgel lennul ja tundus, et ta nüüd otsejoones ei tea, kuhu välja lendab. Ja siis kadus palli lennujõud. 23.19 on nüüd Poola saanud neljaga ette. Nõmsalu võtab halvasti vastu. Võrgupäeva vastas Vinjarski. Ja ei eksi tema. No nüüd on poolakad hoogu leinud. Kui siin paljud arvasid, et Poola on täna nii võimas, nii keskendunud ja nii väge täis, et varsti tuleb Audentese hall remonti. Saata, sest lihtsalt meie mehed lüüakse poolest lööst põrandasse kinni, siis no nii hull see asi pole olnud ja meie mehedki hilgavad ajuti. Kui hakkab toimime ka meie esimene tempo, kui saadakse esimesest tempost rünnakuid, siis tuleb ka punkte, aga selleks tuleb serv kätte saada. Täpselt ja tuleb mäng laiali mängida, sest Poola blokk ikkagi loeb päris hästi praegu meie rünnakuid välja. Ja kui tavaline tõste, siis on seal 2-3 blokki kindlasti juba ees. Aavo keel teeb siin vahetuse ja toob väljakule Argo Meresaare, kelle serv on olnud eelmistes mängudes kodus siin päris ohtlik ja päris tugev. Argo tuleb servima. No eile sai Argo veidikese viga siin, keegi ilmselt lokkis küünega, oli riivanud, veidi käsi oli marraskil, pandi teid peale, sai edasi minna. Aga Argo Meresaar pallib paraku võrku ja esimese keimi on võitnud Poola meeskond 25-20. Kas nüüd see tähendab, et Poola läheb oma teed? Ma ei usu, igatahes ega siis meie meeskond ei ole murtud ja näitas ajuti ju päris head mängu. Aga vaatame, mida toob vaheaeg, mida toovad järgmised keemid ja meie stuudio. Palun, Marko ja Rando. Ma arvan küll, et tuleb säilitada seda optimismi, sest poolakad said alles seisul 18-17 esimeses keemis juhtima minna ja me kuni selle hetkel ikkagi võitlesime väga vapralt. Ärme ikka unusta, kes on Poola. Poola on Montreali olümpiavõitja, eelmiste maailmameistrivõistluste hõbe, 20 korda mänginud Euroopa meistrivõistluste finaalturniiril, tulnud teiseks seal mitmel korral ja kui vaadata nüüd jooksvat maailm edetabelit, siis Poola jääb seal viiendat kohta ja mitmes on Eesti on 50. Aga me hakkame sitkelt vastu, kui ütle nüüd, mida me tegelikult peaksime selles teises keimis tegema, et tuua tagasi see võistluspinge ja saada see oma rütt kätte. Enne mängu Aavo Keel ütles, et tänase mängu võtmesõnad on serv ja vastuvõtt. Vastuvõtt on vaja saada nagu sellele tasemele, nagu ta oli alguses. Et lõpus tundus, et poolakad võib-olla lisasid, panid ühe käigu oma servile juurde, et meid löödi nagu servi vastuvõtuga. Servi vastuvõtuga me saame oma tempo tööle, meie Pajusalu, meie Sirelpuu hakkavad tööle. Kõik see nagu tagab edu. Et sellest võib-olla lõpus ei puudu. No natuke lõbusemat tooni ka, et eile oli Eurovisioone lauluvõistlus ja mitmedaks Poola jäi seal eel viimaseks 24. Ja vaatasin, et kui siin vahetult enne kohtumist lasti muusikat, siis lasti ka meie eestlaste Letos Vetti ja poolakad Poola mängijad saaksid kohe naerma selle loo peale, nii et teatud pinge mahavõtt oli ka mängijatel enne. Ja tegelikult poolakad said Eesti sellest külale, noh ütleme, Eesti ootamatusid tunda täna hommiku, neil oli särgid olid pesumaja viidud eile ja kui nad hommiku said oma võistlussärgid kätte, siis kui te vaatate tähelepanelikult, need ei ole enam päris valged, need olid natukene annud värvi, nad on natuke punakad praegu. Et esimene märk eestlaste kõvast tulekust oli hommikul. Mängu algus näitas samamoodi, et Eesti võrkpallikoondis tuleb väga, väga tugeva suhtumisega.
No, ma kuulsin eile ka, et kui Poola üllatuslikult kaotas Montenegrole 2-3, siis jäeti ära kohe treening, tehti selle asemel koosolek, peeti seal tuliseid lahinguid, selles mõttes nagu mõtted alguid ja kogu meeskond sai peatreeneri käes kõva peapesu, et eile see üllatus kaotus neile tuli. Eks vaatame, kas sellest on järelduse tehtud, aga see 25-20, noh, ma natuke olen ka mures sellepärast, et me andsime lõpu käest ära. Jah, initsiatiiv meil oli, et tegelikult keemi algus oli võib-olla näide psühholoogia tähtsusest võrkpallis, et eilne mäng on ju Poolale. Nad läksid nagu selles mõttes natukene lõdva püksi rihmaga sinna mängima ja Montenegro tõmbas neil need punased püksid jalast ära, karistas nad ära ja tegelikult noh, ja nad näevad, kui raske on saada jälle tagasi rööbastele ja keemi algus nagu näitas, et Eesti ei lase neil minna rööbastele tagasi, aga nad on ikkagi praegu pääsenud, et noh, midagi peab Eesti ikkagi veel välja mõtlema. Aitäh! Nii me siis jätkame Euroopa meistrivõistluste valikturniiri meie gruppi viimase vooru mängu, kus mängitakse valikgruppi võidu peale. Poola võitis esimese keimi 25-20. Oleme teiseks keimiks valmis. Toobal, Sikaste, Sirelbu, Nõmsalu, Esna ja Pupart on praegu väljakul. No Pajusalu on siis kohe algkoosseisus taas väljakule tulema, kui libero Sten Esna oma rotatsiooniga tuleks esiliini. Poola läks juhtima 1-0 Pavel Sagumnei pallingul. Sagumne Toobalil tõste Nõmsalule. Kahe mehe blokk on vastas ja sellest aitab Novakovski. On võimsalt ees vastas ja 2-0 on Poola eduseisus. No mida peaksid mehed tegema? Ma usun kõigepealt minema ikkagi pingevabalt just nimelt mängima sellise uhke hurraaga nagu alguses tegutsed. Just nimelt, nad nagu keskel nagu hakkasid mõtlema, et Poola on ikka nii hea, võibolla natuke ei uskunud ja väiksed vead ja väike lõdvestus ja kohe juba tunned, et see jõud jääb kuulda. Jah, ehk. No nüüd lööb Vinjarski meie meeste blokki. Väga täpselt on Nõmsalu ja Sirelbu. Vinjarski löögil vastas 1-2 ja Tallingu õigus meie meestele. No näeme nüüd muidugi, Sagumne tõstab ka kõrgelt ja kaugelt sinna Vinjarskile. Ja kui blokk on ilusasti vastas, on ka sealt raske läbi lüüa. Ignatšak. Sagumne esimeses tempost Novakovskile ja ei eksi. Mehel on pikkust ka 2-0-5 ja kui hüppe ka kõrge on, no siin statistika järgi peaks ta suutma palli lüüa 3 meetri ja 55 sentimeetri kõrguses, aga see on suhteliselt kõrge number, suur number. Just. Aga mulle tundub ikkagi, et esimene tempo Poola sidemängiga ei ole kuidagi nagu leidnud seda õiget koostööd. Ai. Aga nüüd, kui hakkab vastuvõtt taas rebenema, siis on juba asi väga keeruline. 4-1 on Poola saanud ette pärast seda, kui Mihhail Vinjarski servi ei suutnud me vastu võtta. Poola libero Krzysztof Ignatšak käib veel ergutamas Vinjarskit. Jah, täpselt niimoodi peab pallima. No vaatame, kuidas see Vinjarski nüüd õnnestub. Kõrgelt hüppelt serv ja no raskustega saab ta vastu võetud. Tõste tuleb Sikastele ja Sikaste vastas on 3 mehe blokk. Ja sealt läbi ei löö. Ei ole võimalik läbi lüüa. Jah, selleks, et väravast läbi minna, peab ikka enne värava lahti tehtama. Just nimelt. Ja sidemängija töö on, no kui just mitte värav ründajale lahti teha, siis no vähemalt võtigi anda kätte, kuidas sealt väravast sisse saaks, mida praegu seda ei õnnestanud. Muidugi raske vastuvõtt oli. Oli. Ja kuidagi poolakad on kuidagi nagu mulle tundub, et natuke nagu kindlemalt ennast tundma hakkas. Tahakski kuulata, aga ei kuule seda Aavo juttu. No nii, minna tuleb, arupidamise aeg on ära kasutatud, nii et Aavo keel kasutas 1-5 seisul ära esimest pooleminutilist arupidamise aega teises keimis ja nii minnakse nüüd siis taas võitlusse. No muidugi see initsiatiivi käest ära andmine on võibolla see kõige suurem miinus, aga no mis sa teed, kui sa servi kätte ei saa? Sealt see kõik algab, kaitsemängust kõik algab ja selles mõttes on ka Sten Esna sõnad kuldsed, et hea libero on kuldaväärt asi. No nüüd suurepäraselt mängis Kert Koobalga võrgutööjaks teise liini, teise rünnaku lainesse Jaanus Lõmsalule ja punkt juurde, 2-5. Ja vastuvad pea ja juba saab midagi teha selle palliga.
2-5 Jaanis Sirelbun. No keda ta nüüd oma planeeriva serviguga nokkis? Vinjarski. No täpselt vastu võetud, oli blokk küll vastas Novakovskil, aga blokist läheb pall auti. 6-2 Poola meeskond eduseisus. Poola fänne suuri ja väikeseid on kohal, aga kujutage ette, mis toimub siis, kui võistlused on Poolas. Vot siis on tegu tõelise laulupeoga. Muidugi, küll jalgpall on sealgi maal, spordiala number 1, aga selle järel kahtluseta võrkpall, võrkpall kindla peale. Toobalik esimese tempos on natukese madalaks jäi seal praegu Pajusalule blokk oli vastas ja siin võibolla see koostöö natukese rabe oli. 7-2 on Poola saanud ette, Novakovski läheb pallima, Piotr Novakovski, selles mõttes siis uus mees Poola meeskonnas, 20-aastane mees, kes ei olnud veel kahe aasta eest aru saadavalt, mitte selles hõbemedali maailmameistrivõistlus hõbedameeskonnas ja kui nüüd seda Rando Soome märkust kuulsite siis ja vaatate Poola meeskonna särke, siis just see selja osa, mis on natukese teisest materjalist, see tõesti on roosakaks tõmbunud meie pesumaja tahtel on siis poolakate värvin nüüd mitte enam punavalge, vaid punavalge roosa. Trikoloor, olgu peale, 3-7 Kristjan Sikaste. No ilmselt peab hakkama serviga riskima, ega kerge serviga ei saa mitte midagi, aga risk toob kaasa selle, et tulevad eksimused. 8-3 esimene tehniline aruvidamisaeg, esimene tehniline time out ja Poola kipub minema oma teed. Palun meie stuudio. Nagu me oleme ka rääkinud, et see telepilt läheb ka otse Poolasse, tõepoolest võrkpall on Poolas väga-väga populaarne ala. Aga ikkagi, Rando Soome, mis meid seni kõige rohkem on alt vedanud, miks me oleme jäänud teises keimis kouni 3-8 kaotusseisu? Ja Haavo keelel on praegu mõtlemisainet just selle koha peal, kus teine nurgas ründaja, Rosenblatt või Nõmsalu, kui me vaatame isegi statistikat, nad on kahe peale esimeses keimist olnud 0 punkti. Siin on väga-väga tugev koht nagu mõelda. Nurgad ei saa hetkel oma tööga nagu hakkama. Vastu võtta sellised asjad jätavad soovida. Ja samas ka Kristjan Sikaste üritas siin nüüd viimase serviga üllatada tegelikult vastast ja panna pomm löögi, aga selleks täiesti metsa ja mida selle kohta ütled? No Sikaste üritab, ta algus oli väga bravuurne, väga võimas, siis tuli natukene mõõna sisse, et praegu ta ka ei ole päris oma mängul sabast kinni saanud, et üritab, aga mäng veel natuke paar samm mõelstamas. Mida ütled Jaanus Nõmsalu mängu kohta? Jah, Nõmsalult oleks tegelikult oodanud ka natuke paremat sissetulekut, võibolla vastuvõtus jätkis soovida. Külmalt sisse tulla on alati raske, eriti sellise meeletu publiku ees nagu täna. Aga vaatame ja võitleme. Täpselt nii. Eestit sunnitakse võitlema. Muidugi, küll mehedki tahavad võidada, aga kuidas saab Lasli servi vastu võetud. Selles on praegu küsimus. Hästi, Toobal andis ka Nõmsalule. Ja nüüd, täpselt kui serv on korralikult käes, siis saab sidemängijaga erinevaid lahenduse kasutada. Tõi esimese tempomängu ja kui raske on Pajusalut pidurdada, kui see kõik toimib hästi. Just, minu meelest on Pajusalu täna teinud oma parima mängu. Vot ma vaatan, ta on väga hästi blokiga hakkama saanud. Näete? Just täpselt sõnade kinnituseks põrutab praegu Plinski ühe mehe blokki, Raimu Pajusalu blokki. Poola publikul on tulnud täiendust sealt Poola Karpaatide Krakovi kandi rahvarõivastes on seal uhked sulelised tegelased tulnud juurde veelgi Poola meeskonnale kaasa elama. Sa kum neil tõste Kirsinskile ja muidugi põrutab blokki eest läbi hästi tugevat diagonaali pidi ja punkt juurde. 9-5 ja Kirtsinski, Krzysztof Kirtsinski läheb ise ka pallima. Viimasel on huvitava tendentsi me Poola võrkpallis näinud, et kui hästi palju mängijad olid Poola liigas, Poola meistriliigas, siis nüüd on hakkanud mängijad koju tulema, mitte sellepärast nende mänguklass oleks nõrgem, aga Poola liigasse on raha juurde tulnud, riigi majandusseis on tugevnenud ja see tähendab, et eks kodus saab ka suuri rahasid teenida ja Poola klubid. No, Belhatov mängis ju meistrite liiga Final Four seal lõppturniiril nelja parema hulgas just sealt meeskonnast ka Vlasli. Selles meeskonnas mängib ju ka Plinski, selles meeskonnas Kruska. Nii et need mehed on ka siin praegu põhitegijad. Just, ma vaatan, et nendel on mindud ka seda pidi, nagu Venema liiga läheb. Tahab ka oma mängijad koju tuua, on leidud rahad ja siis ei ole ju probleeme. Pajusalu servi vastuvõtuga Kirtsinski jääb hätta. Oi, kuidas Vinjarski tõi tagasi jalaga. Ignatsiak lükkas siis läbi võrgu selle palli. Meil on nüüd hea võimalus ja Nõmsalu lööb palliblokist auti. Ignatsiak küll võitleb hästi nende Kristof Ignatsiak, 30-aastane
libero, aga ei jõudnud temagi pallini. Muide, Ignatšak ei mänginud selles hõbemedali meeskonnas, kahe aasta taguses maailmameistrivõistluste hõbemedali meeskonnas, siis oli Piotr Katsek, libero, üks teine mees, keda nüüd siis koondises enam pole. Pajusalu läbi võrgu, Kreszynski võtab vastu, Sagunnel tõstev Laslile. Oi, kui võimsa lennu pealt, no ühe mehe blokk oli vastas, Nõmsalu käed olid küll vastas, aga kätest läheb pallauti 11-7. Lasli. Just nimelt teda on ilus vaadata, sest ta on see sportlikult vihane, tagasi hoidlik, tõsine mängumees. Daniel Plinski. Plinski Sern. Ja tugev Sern Nõmsalu saab vastu võetud, tuleb Nõmsalule ka. Väga ilus pette, aga Lasli oli just see mees, kes palli põrandalt, lausa põrandalt ära tõi ja näete, selles olukorras, jah, Sikaste kõike välja pannes üritas küll palli päästa, aga ei saa enam keegi kätte alla. Ja, aga veel kord moment, näete, kuidas Vlasli läks ka põrandalt palli tooma, milline üldmäng on. Just nimelt, et ta on, ma ütled, et ta sportlik viha, mis viib siit, valmistab ise ennast, ette läheb mängul igast mängust, võtad maksimum. Linski. Nõmsalu hästi vastu võetud teise liini Pupartile ja just kui seda võimalust on kasutada seda teisest lainest rünnakut, siis ka poolakad ei ole seda praegu korralikult läbi hammustanud seda rünnaku varendatud. Just nimelt, et nad blokiga kindlasti sellega hakkama pole saanud. Nüüd muidugi oli juba üks ja pool blokki, muidu oli üks blokk. Gert Toobal, Sagunnel tuleb tõste Vinjarskile. No pall on päästetud, aga kas sealt saab korraliku rünnakut veel? Nõmsalu. No liiga läks keerama ja muidugi ega see tõste oli ju hädatõste, kaugelt antud, aga punkt on läinud. Piki piiri, aga natukene eksis, eks see nii olegi see klassi näitaja, et natukene siit vähem, natuke siit vähem. 13-8 ja Pavel Sagunne, üks maailma parimaid sidemängijaid, aga eks tal on siin ka vigastustega olnud probleeme ja selles mõttes täna võib-olla Sagunne hiilgemängu me ei näe, aga eks ta tippformi peab ju hakkama üpris varsti pürgima. No näete, Kristjan Sikaste nüüd ei julgenudki enam lüüa ja Novakovski pikad käed jäid sellele pehmelt antud pallile kohe ette. Novakovski oli võrgu peal täielik peremes 14-8. 14-8 kahju. Võib-olla peakski natuke Sikaste natukene pingile panema, et korraks natuke nagu teist tempotki võib-olla, aga eks treener teeb seal parem. Aga nüüd Kreszynski käed olid tagaliinis vastas ja Vinjarski. No nüüd me näeme seda Vinjarskit, kes oli Poola parim mees eelmisel Euroopa meistrivõistluse finaalturniiril eelmisel aastal. Kõigega poolakad seda turniiri hea meelega meenutada ei taha, sest jäädi koguni 11. ja kogu langus algas siis kohe Euroopa meistrivõistluste esimesest mängust, kui kaotati 1-3 Belgiale, siis hakkasid meeskonna sisesed suhted pingestuma, otsiti neid, kes on süüdi. Süüdlasi, nagu teata, ikka siis ei leita ja meeskonna mäng lagunes. Aga siit vihje, kellega meil tuleb kokku minna septembris, on kas siis Kreeka või Poolaga, kes omas valikgruppis Antwerpenis pidasid esimest vooru. Täna kohtuvad Kreeka, Belgia oma vahel. Siiamaani 3-0 võitudega on Suurbritannia ja Rootsi vastu läinud. Aga Belgia eelmisel aastal Euroopa finaalturniiril ja võitis Poolat 3-1. Nii et teeme omad järeldused. No nii, 16-8 ja meie stuudio, palun. Rando, midagi peab nüüd ette võtma, me oleme 8 punktiga kaotusseisus teises keemis 8-16. Meil mängujuht Gert Toobal alguses peal olnud platsil, kas me võiksime sidemängija suhtes nüüd vahetuse teha näiteks Aavo Keelasemel, kui sina oleksid seal, et tuua Veiko Lembar meeskonna kapten platsile? Jah, võib-olla kui mina ja oleksin Aavo Keelasemel, mina teeksin, aga teades Aavo Keele käekirja, nii Aavo Keel väga kergelt sellised vahetuse ei tee, et samas ei ole see üldse Gerti viga, et nii on, et Gert teeb oma töö super hästi, et tal on arvestada seda, mis ta on nüüd, et tal on hooaeg seljataba, tal opereeriti sügisel õlga, vaadake, kuidas ta servib, selle samas kõvas servist on tegelikult varemed järel, ta on olnud tubli, ta ütles, et veel kuu aega tagasi tal käsi oli nagu makaron rippus ja vaadake, kui hästi ta mängib praegu. Aitäh! Sagunnei pallin 16-8, eduseisul Toobalil tuleb tõste taas teise liini ja aitäh, Keit Kuppart, suurepärane löök ka meie juurde ja 9-16. Ja aga eks sageli kasutatakse sidemängija vahetus kas või ainult selleks, et mingisugust rütmi, mingisugust rünnaku käekirja muuta? Kindlasti ja ma arvan, et Aavo seda ka teeb varsti, ma juba näen, et hakkab seal midagi välja. Aavo on ju kaval mängija. Jah, aga samal ajal teame ka nüüd
Tallinna turniiristki seda, et Aavo kergekäeliselt vahetusi ka ei tee, ta laseb ikkagi meestel mängida. No nüüd muidugi ja Kert Toobal oli kuidagi kahe vahel, kas sellele Vinjarski nöödile käsi panna vastu või mitte. Ja kui sa juba kahe vahel oled, siis on see pall siin mõtelda ei saa, siin tuleb niisuguse kiirusega see pall, et tuleb otsustus kas jaa või ei. Vinjarski esna võtab hästi vastu, Toobalit tuleb nüüd tõste Pupartile. Sagumni päästab palli, Sagumni lööb ise. Väga täpselt küll pall maha jäänud. No nüüd vist jäi natukese madalaks Sikaste jaoks. Ja nüüd on suurepärane võimalus Kertsinskil. Ja Kertsinski põrutabki palli maha 18-9. Natukese liiga suur on see vahe. Ja natukene nagu meie poisid, no peab midagi ette võtma. Aga no muidugi poolakad on läinud kindlaks. Ma ütlen, et klass on klass, võistkond mängib nii nagu vastane lased. Just täpselt. Me näemegi seda, mis moodi mängib nüüd maailma tippklassi kuuluv meeskond. Ja ta mängib seda täie jõu ja hilgusega praegu. Aavo Keel on sunnitud võtma taas vaheaja. Ja mida tal on siis praegu öelda? Paremini kätte saa. Muidu me ei küsi nendega kaasas. Midagi teha ei ole. Ei kuule ja. Kristjan Kais tulid siis nädalaks koju, et jätkata siis nädala pärast turniire. Täna just saabusid ja Rivo Vesik tuli siis ka oma kolleegide mängu vaatama. Poola publik muidugi on hoos. Vinjarski servi saame vastu võetu. Toobalik tuleb tõsta Sikastele. Ja Sikastele on blokk vastas. Aga Sikaste löögid ei ole ka täis otsustavus. Need on kuidagi niisugused poolega. Nad ei ole hannitused, aga ei ole ka täie jõuga löögid. Ja. Võt, täna on tõesti näha, et Kristjanil on kindlasti võibolla see vigastuse järgne veel. Ja ta ei ole see, nagu ta tavaliselt on. 19-9. Vinjarski. No nüüd lähevad mehed täiesti hoogu. Ja Mihal Vinjarski servias teeb seisuks juba 29, kui Olstenis oli meie meeskonna eesmärk Poolaga mängima minnes võtta rohkem punkti, kui õnnestus eelmisel päeval Montenegrol. Ja seega õnnestus, siis muidugi, jah, unelmate variant, unelmate eesmärk oleks ju praegu mängida paremini kui Montenegro eile. Ja nüüd tulidki siis need oodatud vahetused, millest mõnda aega on kõne juba olnud meil, et siis Meresaar tuleb Sikast asemel ja Veiko Lember Kert Toobali asemel. Need vahetused on tehtud. Me jätkame ja 29 eduseisul Mihal Vinjarski palling. Nüüd tuleb kerge palling. Nõmsalu võttis vastu ja suurepärane tõste. Suurepärane koostöö Lember Sirelpuu. 10-20. Esimest tempot tuleb ikkagi kohe ära kasutada. Siin on koht, kus me võime midagi teha. Ja muidugi see on ka suurepärane paar Lember Sirelpuu. Seda just, oleme korduvalt pidanud tõdema ja rõõmuga tõdema. Just nimelt ja ei väsi kordamast. Ja see vahetus taas, mis siis siin vahepeal lõikas mitmel korral just esimesel päeval, eriti kui Jaanis Sirelpuu asemel tuli servima Ardo Kreek. Tal on tugev serv ja kui see ka õnnestub, Ardo Kreek muidugi on ka väga heas vormis. Ja näete, siin oli kaks puudet ära. Ignatsakilt läks pall Kertsinski pihta. Ja kuidas reageeris sellele Vinjarski? Suur nurgaründaja Vinjarski. Just nimelt. Jalaga kuidagi moodi, et saaks palli üle läks, aga muidugi auti 1-2. Ega seal palju puudu ei olnud. Jah, aga kuidas võideldi? Näeme seda praegu siin. Ja Vinjarski, näete, reageerib, üritab päästa. Võideldakse iga palli pärast. Jah, ka sellise seduseid. Kuskile ei jäta seda pallit. Proovimata, järgmine kord läheb see palju üle. Aga Ardo Kreek tuli väga hästi sisse, nii et taas siin väike plusspunkt siis ka meeskonna peatreenerile Aavo Keelele. Ardo Kreegi serv, teine serv, Ignatsak saab vastu võetud, Sagumni tõstab teise liini ja Vinjarski on seal olukorra absoluutne peremees. Suurepärane löök, 21-11. Ma küll Poola koondise eilset mängu ei näinud, aga esimeses mängus Vinjarski kindlasti nii silma ei paistnud, kui ta täna on paistnud. Jah, eks see väike vigastus paus tähendas oma ja nii ta ju Olstenis ei mänginud, nii et nüüd sulandustes meeskonda muidugi, eks ikka minutil püha paremini. Suurepärane lööb Keit Kuppartit, ainult Vlasli oli tal üksinda vastanud ja Vlasli blokkis sai ta jagu 12-21. Ega Poola meeskonna mängukoormus on väga tihe tegelikult, sest järgmisel nädala lõpul mängitakse siis Portugalis olümpiavalikturniiri Portugali, Indoneesia ja Puerto Rico vastu, kus suures ega Puerto Rico on ka suhteliselt tugev meeskond. No nii, Kertsinski
lööb, aga auti punkt meile 13.21 ja pärast olümpiavalikturniiri kohe maailmaliiga turniir juba järgmise nädala vahetsame tegelikult väga tihe ja suur koormus. Poola naised muide said juba olümpiapileti kätte, nii et eks mehed tahavad seda siis korrata järgmisel nädala lõpul. No suurepärane serv oli. Lasil on pall üleval kõrgel ees ja kolmeses blokis on Pajusalu käed need, mis siis suunavad palli Poola väljaku poolele. Lasli küll ütleb sidemehele, et rahu, kõik oli hästi, et oli küll raske, aga ma sain korralikult lüüa, lihtsalt blokk oli. Ja õige mehena ütleb, et ise on süüdi, ja. Ei ole kedagi süüdistada. 14.21, Argo Meresaare serv, väga hea serv, vaatasin just, et läheb meeste vahelt, aga poole meetri jagu auti ja 22.14 ja servima läheb Marius Lasli. Marius Lasli, siin siis sidemehe toob Pavel Sagumne, toob väljakult ära Raul Osano ja tugeldab sellega siis ees veelgi blokki, aga on ju ka Sagumne 2 meetrin mees, no toob Kruska 2.05 kohale. Pupar, suurepärane löökik, Natsak Liber on küll vastas, aga pall läheb auti, saame punkti juurde 15. Ei loe Kirdile ka mingi 2.05 siin vastas. Täpselt. Nii, ja nüüd on siis see topeltvahetus, kui siis põhisidemängija on pingil ja nüüd tuleb siis Vlasli asemel taha liini nende teine sidemängija Pavel Võtski. Ja vahetus ka meil Keit Pupartile, annab siis hetkeks puhkust algkoosseisus alustanud Martin Rosenblatta, läheb pallia kohale. Näis, kuidas, no temal on kindlalt ju praegu tugevam serv kui Pupartil, kes viimasel ajal ainult planeerivad servi kasutab Rosenblatti, palling tuleb, aga hästi Vinjarski võtab aga kindlalt vastu. Võitskilt tõsteb, Linskile sealt ei tulnud mitte midagi tarka välja, kellelt rünnak Nõmsalud. Blokki jäi pall, see kergelt suunatud pall tuleb Meresaarele ja Meresaar lööb ilusasti praegu Kruska ja Plinski blokist mööda pall põrandale 16.22. Väga hästi harutas praegu Lember mängu laiale. Ja Meresaar täitis ka oma osa väga hästi praegu. 22.16. No ei saa öelda nüüd, et meie meeskond oleks alla andnud. No tõepoolest, Poola on ju Poola, aga just tahaks nüüd näha seda, et mehed saaksid omast krambist lahti ja tundub, et kas siis see vahetus nüüd midagi päästis. Okei, ütleb Haavu Keem, laksutab käsi ja tuleb jätkata samas, tuleb nagu huuguminna, tuleb elama hakata, tuleb mängima, tega siin muud polegi öelda. Ei ole öelda jah, sest me sundisime kõiki vastastel time-outi võtma. Isegi väike võit. Just nimelt. 16.22 ja jätkame siis koosseisus. Rosenblatt, Meresaar, Pajusalu, Lember, Nõmsalu ja Libero Sten Esna, kui Martti Rosenblatti serna peasi, et servi leieks. Ei, suurepärane serv kohe võrgu peale ja Pajusalu põrutab selle palli küll Kertsinski kätesse, aga see ei olnud enam korralik vastuvõt. Häda kombel sai ta käed alla, õnne kombel sai käed alla 17.22 ja Martti Rosenblatti servide seeria jätku. Pasunad puhuvad, rummi lüüakse siin Audentese spordihallis kõrvu lukustavalt kõvasti head. Hea ja õnnelikus seisus on need, kel on kõrvaklapid peas. Suurepärane serv, Rosenblatt võiks öelda, lööb Vinjarski lausa põrandale maha, lööb pikali. Ja. Vinjarski enda, suurepärane. Igatahes, jah, peab serviga riskima, peab riskima ja kohe võtab Lozano ka järgmise arupidamise. Mis toimub mehed platsil? No, täpselt, aga no me peame seda servi lööma, see on meie kõige tähtsam täna. Ja peali vaadata, kuidas Martti Rosenblatt ka üle näo muhas. Muidugi nüüd need löögid tulid välja. Ja eks mehel tuleb kindlus juurde. Tegi ilgi vastasti treener, võttis juba teist korda time-outi tema servimise ajal. Ja, aga see tähendab juba survet. See tähendab survet, kuigi muidugi me oleme punktidega taga. Ja see on ikkagi suur vahe Keemi lõpupoole, 4-punktiline vahe seisul 18.22. Aga see tähendab, et mängus on pinge. Jälle oleme mängus tagasi, nagu see klassikaline ütlemine on. Täpselt. 18.22, no kas õnnestub nüüd Martti Rosenblattil ka pärast vaheaega? Jah, paraku läheb serv vikaks, nii et siis ikkagi siin plusspunkt Lozanule praegu Poola meeskonna peatreenerile. Jah, aga Martti tegi ka oma töö väga hästi ära.
23-18 tagasi vahetusplatsile tuleb Keit Pukart. Martin Rosenblatt tegi oma töö väga hästi Servia koha pealt ja Kertšinski läheb servima. Eespoolt see särk on ikkagi valge, aga kui just neid teisest materjalist lõikeid vaadata, ka siin eest on natuke see näha, eriti aga selle osa, siis see on roosaks tõmbunud küll pärast pedumajas käinud. Kertšinski, Lemberilt tuleb tõste Nõmsalule, aga seal on Plinski blokk vastas. Plinski Kruška võimas ja suur blokk sealt läbi ei löönud. Ja tavalise rünnakuga on meil väga raske läbi lüüa, tuleb ikkagi mängida kas esimest tempot ja pall rohkem laiali. Nii kui raskem vastuvõtt läheb meil raskeks natuke. Kristof Kertšinski. Võrku. Esimest keimpalli poolakatele ära kasutada ei õnnestunud 24-19. Ja meil tuleb siis nüüd see vahetus, et ette liini, kui sidemängi on eesliinis, siis Veiko Lemberi asemel Kert Toobal, kuivõrd jah. On ta oma osavust tublidusblokkis tõestanud korduvalt. Just, kindlasti sellepärast tuli tagasi. Raimo Pajusalu. Ja ülinapilt küll, aga serv läheb auti. Ja nii on siis teiselt keimpallilt Poola teise keimi võitnud 25-19 ja juhib keimidega 2-0. No nii, Marko ja Rando. No meie siin Randoga vaatame, et see pall läks sisse. Jah, siin meie hinnangu meie küll oleks seda sisse näidanud. Oleme 0-2 kaotusseisus, aga ärgem ikkagi seda lootus kaotagem, sest tuleme selle eilse mängu juurde Montenegro-Poola, kui Montenegro samuti kaks esimest keimi kaotas ja lõpuks võitis kolm keimi järjest ja 3-2 tuli võite. Aga Aavo Keel on hakkavad palju vahetusi tegema. Mängu kõik loomulikult seda ka nõudis ja pärast seda, kui Lember tuli sisse, vaatasin, et Eesti meeskond sai koguni 5 punkti järjest. Ja poolest vahepeal tundus, et me oleme ikka väga pahasti jäänud nüüd Poola teerulli alla. Aga nende vahetustega Keel tegelikult, noh, nagu siin Lembitu ja Alugi ütles, et me oleme mängus tagasi. Et Lember tõi natuke rütmi, midagi uut, väiksed nüansid, sellest piisab ja meeskond on tagasi. Et väga optimistlikult vaataks küll nüüd kolmanda keemi suunas, et mäng ei ole veel tehtud Poola poolt. Räägime natuke ka libero rollist. Kindlasti on palju televaatajad märganud, et teises tärgis mees on hoopis teistugune mees kui teised seal, et tema on libero, tema rünnata ei tohi. Et kuidas on Sten Esna praegu roll olnud? No tõepoolest Sten Esna on, kui te vaatate, 186 sentimeetrit rahuplatsil. Ta teeb oma töö vastuvõtul ja mis viimasel ajal, mis ta Prantsusmaa aastatega on arenenud kaitsemäng, kui te vaatate nagu kärp seal kaitses, ta toob need pallid üles, kaevab sügavalt. Et äärmiselt vajalik mees, ta juhib tagaliinist vägesid, annab ülesandeid, sina seisad seal, valib koha ja ta on perfektseks mängujuhiks tagaväljakul saanud. Räägime ju diagonaalründajatest, Ikaste tegi esimeses keimis väga hästi tööd, lõpuks hakkas tegelikult väsima, tundub, et see vorm tal see päris hea ei ole, seda pärast seda vigastust, põllevigastust, aga Argo Meresaar tuli tagasi väljakule ja minu mõnest täitis oma koha ära, eriti head on tema servid. Ma arvan, et psühholoogiliselt ehk hetkel on Meresaar tugevam. Et Sikaste jääb oma vigu mõtlema, ta mõtleb veel, punkt on juba mängitud, ta ikka mõtleb veel seda. Meresaar viskab selle peast välja, keskendub järgmisele punktile. Et ma arvan, et sellistes kuumades situatsioonides ehk Aavo Keel usaldab Meresaalt rohkem. Kes selle kahe keemi põhjal nagu sinu arvates on praegu kõige kindlam mängumees Eesti platsil? No, ma olen nõus, et tegelikult Pajusalu on väga hea olnud keskel, et ta näitab just, et ta ei ole asjata meistrite liigat kolm aastat mänginud, et ta ei ole asjata Austria, Belgia, Eesti meister, et väga võimas seal blokis olnud. Algab kolmas keim. Napid tund aega. Oleme saanud siis jälgida Eesti kodus mängu maailma tippu kuuluva Poola meeskonnaga. No statistika põgus pilti sellele ütleb, et eks vastuvõtuga oleme natukese hädas. Vastuvõtuprotsent on ikkagi selgelt nõrgem kui Poolal. Ja see tähendab, et sealt juba siis mängu edasi üles ehitada keerulise võitu muidugi on aru saadavalt. Siis peaks olema ka hullult kõva ründeliin, kui mis tahes palle siis ründama hakkad. Et rünnak jääb kohe, kui jääb kergemaks ja tavalisemaks, siis on meil raske Poola blokkiga. Pavel Sagumne paneb pallimängu. Jaanus Nõmsalult tõste tuleb siis. Jah, Toobalit ei jäänud pall maha. Rünnak Vlaslilt. Väga hea blokk tuleb siis Sirel puhul. Veelkord Vlasli. Ja veelkord on meie blokk Meresaar Nõmsalu ja
Sirelgu loomulikult väga täpselt vastas ja me saame blokipunkti, kus juures poolakad ründasid siis koguni kahel korral. Magus punkt. Just täpselt. Ja kelle vastu veel see blokipunkt? Nii ta on tänavuse Euroopa meistrite liiga lõppturniiri parima ründaja vastu. Just nimelt. Jaanus Nõmsalu. Ignatšak Zagum meil selja taha Vinjarskile. Ja no näeme siin, kuidas Sten Esna võitles. Aga pall läks natukse kaugele siiski Pupardi blokist ja 1-1. Aga võideldakse, see on kõige olulisem, et just sellest vahepealsest mõõnaseisust üle saadakse. Kui tekis nagu, ma ei tea, aukartus, kramp või mis tagas, mehed kindlasti ei taha seda tunnistada, et see mingi lootusetuse tunne oli. Seda mitte, aga paratamatult ta mängusituatsioonis mingi pidur oli väga hea. Väga hea tõste Jaanis Sirelpuule ja Jaanis on seal mees omal kohal. Ja Kert väga ilusti nüüd on näha, kuidas päästis selle palli. Kertil oli juba blokk üleval ka. 2-1 ja Jaanis Sirelpu läheb ise servima. Vinjarski ei olnud mitte parim tõste. Ja kahju muidugi praegu, et blokist pall auti läks, aga nii ta läks. Ja siin näitasid nüüd ründajad ja muidugi ka sidemängija Zagumne oma klassi, sest tegelikult ega see Zagumnel ja lihtne ülesanne ei olnud. See oli meistritöö. Just nimelt. Kuigi Zagumni kuidagi tagasi hoidlikult mängib, et noh, juuda on ikka vigastustest, meil ei ole päris see. Aita üle! Ja suurepärane praegu, et Nõmsalu reageeris sellele. Kuidagi moodi oma kehvale vastutele, palju vilgurd mängus, aga nüüd ei olnud võimalik enam siin küll kellelgi käel kätt vahele panna. 3-2 on Poola saanud ette. Aga veelkord, vastuvõtt. Vastuvõtt just nimelt. Ja lüüakse servi erinevalt, iga mees lööb kuidagi kord tugevat servi, kord nõrka servi, et eks on raske. Lülituda. Ai, ja nüüd ka Sten Esna vaatas seda Novakovski pallingut, et no läheb auti ja nii kogenud vastuvõitja nagu seda on Sten Esna. Aga Novakovski servist tulnud palli lend ka just seal platsi lõpupoole nagu täiesti kaotas oma jõu ja plakski taha joone peale maha. Novakovski veelkord, no nüüd kaotas jõu juba oraku. Just nii. Kuidagi päris alumissud rössi läks see. 3-4 ja Argo Meresaar läheb servima. No ega siin ei ole tõesti midagi teha. Serviga peab suruma natukese võibolla isegi riskima, sest kui sa serviga siin initsiatiivi kätte ei saa, siis Poola vastu mitte midagi teha ei ole. Korralik serv, väga korralik serv. Zagumnei tõstab Laslile. Tahaliini Nõmsalu päästis, nüüd ise Meresaar tõstab ja tuleb. Ja ei saanud sealt ülevalt lüüa Nõmsalu, sest ta oli juba 3 meetri joones sees. Lasli, meie meeste blokki, aga blokist jääb pall ikkagi Eesti väljaku poolele. 5-3 Poola ees. Siin ei olnud rünnaku võimalust ja selles mõttes Nõmsalu väga hästi sai olukorrast aru. Kaitses mängisime ilusti, aga meil lihtsalt ei tule varianti, et ise see pall maha lüüa praegu. Marius Lasli. Kõrgelt hüppelt pall läheb siiski auti. Ja 4-5. Keit Pupart läheb väljaku teise nurka. Sinna number 5 kanti ja väljaku nurgas siis pikki diagonaali. Vinjarski võtab vastu Zagumneid tõste. Aga Plinski löögil olid käed vastas Pupart teisest liinist. Ja see oli väga halb vastuvõtt Vinjarski. Vinjarski ja Vlasli tundub, et kuidagi segased ka teinud. Just nimelt arvasid, et võibolla minu meelest blokki ta ei puutunud, aga Pupart tõi väga kiiresti ja eest ära, ta ei saanud seal palli. Mänguseis liigiline kolmandas skeemis. 5-5 Keit Puparti serv. No Vinjarski selle planeeriva serviga just parem, kõige paremini hakkama ei saanud. No nüüd on küll pall suurepäraselt mängus ja lööb Kirtsinski toobali Pajusalu blokki. Hea töö blokist. Kert järjekordselt näitab oma blokki oskusi. 6-5. 6-5. Ja Keit Pupart, no nüüd siis hoopis teise kohta Plinskile vastu võetud sai ja siin Kertsinski tuleb. Väikese nagu viivitusega tuli see rünnak ja sealt tuli võimsalt blokk. Ja ei täpselt olnud kahe blokki vahetea. 6-6. Ja Kertsinski läheb ka, no ei olnud see päris ühtlane blokk ka võib öelda, aga eks siin plusspunkt Zagumnele Poola sidemängijale Kertsinski palling. Nõmsalu. Kert Toobal kasutab selle võimaluse suurepäraselt ära ja nagu me oleme korduvalt öelnud, et ega sidemängijale neid võimalusi mängu jooksul palju ei anta. 1, ehk parimail juhul 2, siis oleks juba liialdamine ja ei pruugi läbi minna, aga Kert Toobalil suurepärane praegu.
ilus punkt ja kerge punkt, mis kõige olulis. Kerge punkt, jah. Ja väga õieti öeldud, et ei tohi liialdada sellega, et see tuleb täpselt õigel ajal ära teha. Raimo Pajusalu, Eesti meeskond. Ühe punktiga ees 7-6 Pajusalud, hea serv. Ignatsiak saab vastu võetud sekundelt tõste selja tablasele. Ja see oli nüüd muidugi maailma tippklassi ründaja löök. Tead, siin ei ole sõnuga. See oli suure meistri etteaste. Kogu meeskonna poolt tegelikult. Ja kõik ilusasti puhtaks mängitud. Ja siis hõljub seal kõrgel õhus. Lasli ja põrutab palli maha. Praktiliselt keset platsi. Klinski serv. Kupart võtab vastu Toobalilt, tuleb tõste. Kuhu? See ei olnud nüüd, no ei olnud Meresarga valmis selleks millegi pärast, aga blokk on vastas, poolakad üritavad veel. Zagumni tõstab Vinjarskile ja Vinjarski lööb palli auti ja sellele esimesele tehnilisele minutilisele vaheajale saab Eesti meeskond siis ometi punktilises eduseisus 8-7. Meie stuudio palun. Tegelikult see tähendab seda, et me oleme sellest mõõnast üle saanud. Teises keimis on mitte kordagi juhtinud, nüüd aga oleme läinud ühe punktiga ette. Rando, aga mida ütled meie meeste blokki kohta, kuidas sellega rahul jääd? Kui me vaatame seda statistikat, siis praegu jääme blokkiga nagu selgelt alla. Ütleme, et vastased on teinud 8 blokki meie 5 vastu, aga mulle tundub praegu, kui oli näha Kert Toobal väga hästi püüdis. Nagu Puravik tõusis samblast, võttis selle venna seal kinni. See annab psühholoogiliselt hästi palju meeskonnale juurde. Et ma arvan, et tõepoolest, kui vahepeal tundus, et taome pead vastu Poola piiri posti kuskil, nii praegu lõpus vastupidi, et me oleme tagasi ja hästi võimsalt. Väga hea, head näited sulle, aga vaatame servides niimoodi, et Poola on löönud koguni 5 ässa ja meie 2 servi ässa, et see servi ässad natuke ka psühholoogiliselt löövad meil jalad alt ära. Absoluutselt, et tegelikult siin võibolla servides võibolla avaldubki praegu see vahe, miks Poola on 5, meie 50, vennad tulevad selle kisa seest, teevad 2 keemiga 5 ässa, see on kõva tulemus. Võitlus jätkub. Ja võitlus jätkub Eesti ühepunktilises eduseisus 8-7 kolmandas keimis. Kert Toobal pallib. Jah, aga eks need servi ässad ju tegelikult ole ka selle kogu servi püramiidik tipuks. Jah, nad näitavad küll ässa, aga teiselt poolt ka seda, et kogu serv tervikuna on ikkagi tugevam ja see tipneb vaid nende ässadega. Praegu meie blokkustaks pall auti, seis on 8-8. Pavel Zagumni läheb servima. Zagumni võibolla pärast seda vigusest, ehk tundub, et platsid ei liigu kõige kuidagi teravamalt. Just nimelt. Jah, aga ei praegu nüüd. Ardo Kreek tuli väljakule ja see koostöö praegu väga hästi paraku ei toiminud. Natuke madal nagu jäi talle tõste, aga ta oleks pealt natuke parandama lihtsalt, kes platsi peale jääb. Ei on Poola saanud ette. 9-8. Toobalit on veel kord Kreegile. See pall peab ju maha lööma. Aga ei jäänud maha. Ja Vinjarski on see, kes number 4 soonis põrutab palli. Keset väljakult maha ei suutnud. Ka Sten Esna siin midagi päästa. Mihhail Vinjarski. Muidugi hea tööga nende liberalt Ignatšakilt ja Vinjarski. Ja, no, hea löök, kui sa saad ikkagi vabalt lüüa. 10-8. Esna võtab väga täpselt vastu. Ja ilus löök Meresaarelt, no kuhu see pall nüüd veel lüüakse, pall on juba võrgu pealt. Ja nüüd oli Ardo Kreek õigel ajal vastas suunas võrgu pealt palli maha. Just nivel. Ma just vaatasin, kui kohal ei olnud platsil liberot, selline natuke nagu kaos oli selle peale, et kes annab esimese palli ilusti kätte. Et ei jäänud, see ei olnud see midagi nii hästi sooritatud. Aga libero mängib väga hästi poolal ka praegu. 90 Jaanus Nõmsalu läheb üritama murda siis Poola väge seal. Valge punast väge. Ja see oli suurepärane löök Laslilt blokist. Ei pannud ta seal mitte kogu löögi jõudu mängu, aga arukalt. Ja meil oli päris pikk blokk. Meresaar ja Kreek olid blokis. 11-9 ja Mihhail Vinjarski palli. Kõigest jõust põrutatud ja kas tõesti väljaku sisse? Oli see. Ristnurka. Suurepärane löök ka haruldiselt täpselt, väga tugev palling, ega niisuguse pallingu vastu on ka üliraske saada tegelikult ja nii võtab meeskonna peatreener Aavo Keel arupidamise ajaga praegusest, sest no tundus, et initsiatiiv on käes, juhiti 8-7 ja nüüd oleme 9-12 juba taga. Ja just see Vinjarski serv praegu oli tõesti nagu kahurist tuli, et natuke peab tema tempot küll maha võtma praegu. Vaatame, mis Aavo räägib. Kui teed oma lõksa, see ei tähenda seda, sa poole teed seda asja.
teiste nõksude ohvriks ei tohi minna ja oma tegu tuleb lõpuni teha. Just nimelt õieti ütle Saavo. Et kui sa oled otsustanud midagi teha, siis see tuleb lõpuni teha ja ära lase ennast vastase tegevusest. Petta, mis iganes, 12-9, Poola kolmepukkeline eduseis ja nende servikahur Mihhail Winiarski põrutab seekord võrku. 10-12. Ja Ardo Kreek läheb servima. Lastakse ka Winiarskil natuke puhata. Jah, mees on täna muidugi väga kasulikult ja tulusalt tegutsenud. Ja huvitav on siis see, et nende kõige suuremate kogemustega mängumehed on üli vähe mängida saanud, Kruska väga vähe ja Sebastian Sviderski üldse mitte. Kahju ja et Sviderski etteastat täna me siin võimalik, et isegi ei näe, aga selline Raul Lozano otsus on. Ja eks poolakate eesmärgiks oleks loomulikult jõuda olümpiamängudele ja seal muidugi siis suuri tegusid teha, aga eks maailma meeste võrkpalli tase on väga ühtlane ja seal heal päeval võib kes tahes võita, sama hästi võib olla ka 6-7, ei ole suurt vahet. Täpselt. 11-13 ja Argo Meresaar läheb servija kohale. No, siin õnnestus küll kõik taas suurepäraselt jällegi võrgu keskelt esimesest tempost 11-13. Kui nüüd ka pallinguga õnnestuks, Argo Meresaar Ignatsiak sai vastu võtud, Sagunneid tõstab Kertsinskile ja Kertsinski lööb blokist, mööda lööb pikaks. Poolakad on küll nördinud, no seal olid ju päeval vahe, aga eks mängijatele tundub see sageli nii, poolehoidjatele veelgi enam, just ikkagi vastame eksis seal kusagi. Selleks ju kohtunikud ongi, Argo Meresaar 12-13 seisul, väga ilus serv, Ignatsiak, Sagunnei ja Vlasli. Ja Lasli löögil on nüüd meie blokk väga hästi vastas ja ei suuda ka poolakad reageerida. Lasli lööb meie meeste blokki. Mänguseis on tasa 13-13. Näete, kui stiilipuhas blokk tehniliselt väga ilus korduses. Eriti hästi näha see Meresaar. Nüüd ei saagi saa kummini tõsta. Ignatsiak tõstis. Kertsinski lööb üle blokki, ei olnud muidugi Ignatsiaki tõstega mitte ja kõige parem või õieti, mida seal teha saabki, sest nüüd oli ju rünnak läbinähtav, korralik blokk vastas ja Kertsinski hakkas nüüd omakorda kätt väristama, üritas üle blokkil. Üle blokki küll, aga rand unustas peale panna. Nii ta oli ja väljak lõppes varem ära, 9 meetrit ainult selle väljaku pikkus on. Ja 14-13 on Eesti meeskond saanud nüüd siis ette. Astunud sisse poole. Kert jõuab sinna nagu liitlele, ei läbi esimele. Esimene kemmalt vajus. Tõusvaks palliks oleme valmis. Peame valmis olema. Muidugi. See tähendab just siis praeguses olukorras, et kui poolakad saavad korralikult vastu võtta, siis tuleb sealt võrgu keskelt väga ohtlik rünnak ja kes poolakatel seal praegu siis valmis on Plinski võrgu või esimeses liinis täiesti mees olemas, aga kõigepealt tuleb Argo Meresaare serv vastu võtta, Ignatsiak ei hakanud sealt esimest tempot üritama, Vlasli löök läks nurja, veelkord on Kertsinski kättel vastas ja see tähendab, et meie sulustajad on võrgus ja punkt läheb Poola meeskonnale. Mänguseis on viigiline, 14-14 ja valusad on need eksimused, aga selge see, et üritatakse... Et ilma vigatate me päris ei saa. Ja üritatakse ju nii kõvade meeste vastu, kus blokk jääb kiiresti liikuma, üritama võimalikult täpne olla. Marius Vlasli, pall läheb pikaks, Eesti on ees 15-14. Ka Vlasli peab üritama siin nüüd ikkagi maksimaalselt, ei saa siin 95%-lise serviga mitte midagi hakkama. Ei saa, praegu ta on ka rünnakus natuke tagasi. Puppart. Plinski võttis vastu, Sagunnei Hani ei jäänud maha. Ja kas läks siin siis ikkagi? Üldiselt vist oli, aga kuigi väga kahju, et oleks võinud sellise raske palliga selle läbi vasta. Oleks võinud, oleks. Tehniline praak ja seda näitab siis Tsehki. Kohtunik Thomas Fink on siis esimene kohtunik, Olegu Vaaro tänase mängu teine kohtunik. Toobalit esimesse temposse
Pajusalule ja harva muidugi, kui Pajusalu nii eksib, aga praegu paraku jah ja 16-15 on Poola ees. Teine tehniline time out ja oleme jäänud taha 15-16. On see rohtu veel, mis avitaks? No vaatame jah, ka küsime Rando käest, mis see rohi oleks, mis meid praegu aitaks. Vaatan, et seisul 10-13 Eesti sai koguni 5 punkti järjest ja läks ette 14-13, nii et ega ilma võitlus, et ta siin midagi alla ei anna. Ma arvan, siin tuleb seda musketäride deviisi ikka järgida, et üks kõik ühest ühtse rusikana. Mulle tundub, et praegu meeskond on ühtse rusikana seal. Selgitan, miks Keel pani Ardo Kreegi esimeses tempos mängima Jaanis Sirelba asemele. Enne mängu Aavo Keel ütles, et noh, Kreek on selgesti tõusutrendis, et ta on näidanud ennast treeningul väga heas küljes. Ilmselt Keelel on usk nagu Kreegi blokki ja Kreegi servi. Serv on tal selgelt parem kui Jaanis Sirelbuul. Ta kaalus ilmselt oma peas ruttu, et plusse ja miinuseid ja leidis, et võibolla on see koht, kus lükata Kreek platsile. Vahepeal rääksid ka, et Poola peatreener Raul Lozano, kes on argentiinlane, et see on ka selline raskiseloomuga vende. No, Lozano on ilmselt tüüpiline Poola treener, selline diktaator, et meil oli kunagi Soome liigas mängisel oli selline mees nagu Vodek Sadalski, 76. aasta olümpiavõitja. Tema käest küsiti, et no, kuidas sa endale võistkonda kapteni valid. Ütles, et no, mina määran, et see on Poola demokraatia. Ma arvan, et siin on ka mingi Argentiina demokraatia. Tema ütleb, mis tehakse. Aitäh! Mäng jätkub seisul 16-15 Poola kasuks, aga taas on tablool viigi numbrid, kui Argo Meresaar põrutab palli maha 16-16 ja ma jätkaksin siin sinu mõtteavaldusi demokraatia teemadel, Rando, kui ütleksin, et see mees, kes viis Poola olümpiavõitjaks 76. aastal, Hubert Wagner, kelle mälestusvõistlused olid ka siis need turniirid, mis oli Holstenis, need mängud, siis mees ütles kuldsed sõnad, demokraatia peab olema, demokraatia on hea asi, aga mina otsustan. Täpselt sama, nagu ka Sadanski räägib. 17-16 on Eesti meeskond ees. Raimo Pajusalu läheb servima. Pajusalu serv on tugev. No siin jah, Poola mehed publiku hulgas loomulikult tõmbavad pilku need värvikirevas rahvariides mehed. 17-16 on aga Eesti ees. No peaks nüüd, et serviga suudaksime natukese rõhuda. Peasi, et serv lõikaks. Raimo Pajusalu saadab palli teele ja põrutab palli kauglaut, aga Marius Plasil ei ole kuhugile minna, ei suuda palli eest ära minna. Oi, milline hetk Marius Plasli ise jääb palli teele ette, kui ka niisugustest eksimustest punkti saadakse. Fantastiline, uskumatu võiks seda öelda. Raimo Pajusalu, no peasi, et nüüd ei eksiks, pall läheks väljakule, läheb. Zagumnei tõstab kuhu esimesse temposse, Blinskile pall on mängus ja mida teeb Pupart? Põrutab meie meeste blokki, Kreek ei suuda reageerida, nii kiiresti tuleb blokkist tagasi ja Poola saab punkti 17-18. Ja siin mängisime hästi kaitses, aga natukene rünnakul oli poolakatel näha, et meil mujalt nagu rünnata ei olnud. Daniel Plinski. Meie mehed on nüüd valmis Plinski servi vastu võtma, tuleb läbi võrgu, no ei olnud raske Pupartil seda palli päästa, Nõmsalu põrutab aga blokki, ei, pall on mängus. Toobal põrutab. Plinski käed on vastas, tuleb tagant linnist Vlasli ja lööb meie meeste blokkis palli auti. Kuigi Nõmsalu Kreek ja Toobal olid blokkis vastas, aga Vlasli tegi siin oma töö suurepäraselt 18-18. Vlasli tahtis oma viga, ma arvan, heaks teha. Ja näete, kuidas nüüd läheb Vlasli lendu ja Toobali blokk muidugi jäi ka natukse sellest müürist, ideaalsest blokkist veidike kõrvale. Ei saanud seda viimast telliskivi õieti paika. Upart Toobal selja taha Mõresaarele blokist ja see muidugi pidurdas palli hoogu kõvasti. Vlasli veel kord tagant teinist. Nüüd on blokk vastas, hästi reageerisid seal Poola mehed. Vika on tulnud mängu. Pupart väga hästi, Vlasli võtab vastu. Võibolla oleks läinud auti, aga Mõresaar siiski võttis vastu. Ja nüüd on kõik hästi, sest siin lööme palli blokist minema. Ja lõppude lõpuks on ikkagi punkt meie päris pikk. Meeste mängukohta päris pikk palli vastu. Päris pikk ja mõlemalt poolt väga hea mäng oli kaitses. Jah, no kõige olulisem antud juhul tulebki öelda ikkagi seda, et me saame näha maailma tippmeeskonda mängimas siin kodus ja me näeme võitlust, me näeme ilusat mängu. Ei lähe pall veel teisele võrgu poolele. Veel kord Martsin Vika ja veel kord on meie blokk vastas. Suurepärane väljakule on tulnud siis Martsin Vika. 24-aastane, 1,94 Rzesovi klubi mängija, kes koondises on alles küll uus tulnud, alles sellel aastal õieti mängib koondises. Ja vahetatakse ka kohe siis tagasi. Linjarski tuleb omale kohale tagasi väljakule, kui Eesti on saanud ette kahe punktiga 20-18. Kert Toobal on servija koha peal. No muidugi vastuvõtul
peab olema Vinjarski ka juba hakkamas. Ei, seal võttis siis Kertšinski. Tuleb tõste Vlasnile ja Vlasnil on ühe mehe blokk vastas. Vlasni on selili. Tõesti mees on pettunud. No kuhu ma löön? Löön Nõmsalu blokki. Aga Nõmsalu blokk oli täpselt vastas 21-18-33 punktiga. Oleme ees nüüd siis kolmandas keimis. Ja Raul Lozano võtab arupidamisaja. Mis juhtunud on? Ma arvan, see oli tal viimane aeg võtta ka seda arupidamisaega. Võibolla laskis jah natuke kaua Eesti mängul voolata. Sõna otseses mõttes hästi voolav oli meie mäng. Oli ja no võibolla treener usub enda mängijate mängu. Aga see blokki vastu. Liigud ühe kuue poole. Seda Vinjarski lööki, mis ta kättest saab sinna nüüd väänata. Stenile ja number meie neljakonsile jätab selle viie. Stenile natuke saamale. Retsept oli väga lihtne, kuulsite. Vinjarski, nii osav mees, üritab blokist keerata, mida tahes. Seal peab olema valmis, tähendama. Just. Kert Toobal 21-18 Eesti meeskonna eduseisus ja pall läheb pikaks. Punkt Raul Lozanole võiks öelda Poola meeskonna peatreenerile ja võttis siin rütmi muutuse õigel ajal, et arupidamise aeg läks väga hästi kaubaks. 19-21 ja Pavel Zagunme. Nõmsalu Toobal Nõmsalule tagasi. Blokk on vahel Kertšinski. Zagunme tõstab kellele Vlasnile ja nüüd suunas siis Kreegi blokist palli. Ja no ei jäänud see blokk hästi kokku Meresaare ja Kreegi vahel oli siiski korralik vahe ja Vlasli kasutas selle võimaluse ära 20-21. Poola on punktiga taga. Pallipoisid või need platsikuivetajad käivad ka praegu siin meil tagaliinis platsikuivetamas, nii et selles mõttes on väikene pidurdus mängus, mis hästi sobib meie meeskonnale antud hetkel, sest Sakunnil võtab selle rütmi. Ja meie meeskonnal ka natukese arupidamise aegu ülevalt kättega võitis Nõmsalu vastu tagateenist Pumpar. Suurepärane löök, aga pall on ikka mängus. Ignatsiak lükkas palli üle, Toobal tõstab selja taha Nõmsalule. Nõmsalu on nüüd läinud hoogu ja seda tunnetab Kert Toobal ka väga hästi. 22-20. Väga hea. Jaanus ise võttis servi vastu ja ründas edukalt ja praegu on küll Nõmsalu on platsile tulnud päris hästi. Nõmsalu läheb ka servima 22-20 eduseisus. No muidugi keimi võit on veel kaugel. Oi kui kaugel see on, aga mitte nii kaugel kui Tallinn Varssavist. See võib tulla isegi kiiremini ja kergemini kätte, aga vaatame, kuidas moodi kõigepealt õnnestub. Jaanus Nõmsalu palling on praegu nii oluline peasi, et ei eksiks. Ja kurivaimse pall lähebki võrku. 21-22. Poola on siis punktiga taga. Aga me peame riskima, ega me ei saa peab riskima. Täpselt nii. Mida teeb Mihhail Vinjarski 21-22 Poola poolt vaadates? Hästi võtab Pupart vastu, tuleb selja taha tõste ja Meresaar põrutab võimsalt, aga pall on mängus tagantiinist. Ja tagantiinist eksib Mihhail Vinjarski. Ikka Eesti kahega ees 23-21. No kas saame selle punkti või selle keimi võidu kätte? Oi kuidas tahaks, kui magus oleks publikule see keimi võid Poola vastu. Täks sealt lõpuks langeb ka surbu. Äkki täpsel, tuleb mängu võitki. Hea küll. Ardo Kreek. 23-21. No nüüd väga ettevaatlik ja Õrnser Sagunneid tuleb Vlasnile. Oi, Vlasli põrutab hästi. Blokk liikus ka natukese vasakule. Vaataks korgust vahest see nii ka oli. Suure hooga läks ja õieti pidama ei saanud ja seda kasutas kõrgel lennul. Vlasli hästi ära. Jah, täpselt nii see oligi. Blokk oli liikumise peal. Liikus eest ära. Ei katnud diagonaali kinni ja Vlasli oli seal. Olukorra peremees 22-23 ja Piotr Novakovski. Esna Toobalil tõste Pupartile. Kahene blokk on vastas, aga läheb auti. Blokkis pall auti. Oleme jõudnud game pallini 24-22. Suurepärane töö. Kert Toobalit kõigepealt lausa põlvili asendis suutis veel hästi täpse tõste anda Keit Pupartile. Ja Pupart põrutab siis blokist auti. Nii et siin tõesti kõik ühest, üks kõige eest. See deviis toimis suurepäraselt Meresaar. Pall on vastu võetud, Sakunneid tuleb teise liini. Mihhail Vinjarski pall ei jää maha, Esna lükkab üle. Ignatsiak päästab väga hästi suunas palli praegu.
Esna, aga see pall ei lähe auti, kuigi oleks tahtnud näha, et see palli lend on pikk. Ei, 23-24, nii et esimeselt gamepallilt ei õnnestunud meil game võitu kätte saada. Teine gameball seisul 24-23 tuleb siis nüüd. Jah, pall läks, no napid 30 cm palli jagu, ei enamalt. Mida teevad siis poolakad? Teevad veel selle vahetuse, et sidemehe Pavel Sagumne, kahe meetrise Pavel Sagumne asemel tuleb 2-0-6 pikk. Piotr Kruska, kelle etteliini, kelle hiilgajad võiks öelda, olid siin mõne aasta tagused 2003. aasta Euroopa meistrivõistluste parim ründaja Kruska. Aga nüüd Lasli serv. Oi, kui raske on seda palli päästa, aga pall on mängus, Nõmsalu lükkab üle. No, nüüd on aga ei ole side mängijad, see on meie pluss nii, praegu. Ja sidet ei ole selles mõttes, palli peabki kergelt üle saama, aga kätest meie meeste blokist läheb pall auti ja mänguseis on viigiline 24-24. Selles mõttes oli õige pall igal juhul üle lükata, just, sest sidet ei ole. Ei ole, jah. Jah, aga natuke neil nüüd vedas ka minu mõelest küll. Jah, blokk oli ees, blokki kätest osavalt suunati. Pall auti näeme selles seisus. No kui siis oli see õhkõrn puudutus, aga see oli just nimelt Toomas Vinki silme all. Suuretame platsi, et eest ära saame, eks ole. Seal, Jaanus, tähendab, teeme kuue pealt ära selle asja. Või, lõõm vahene, siin. Teeme kuue pealt ära. Jah, et rünnaku kuue pealt. Ma arvan, et see on toitnud küll täna. No vaatame, kuidas ta siis realiseerub kõigepealt, aga kõigepealt, nagu Aavo ütles, et vaatame, et palli eest ära saaks lüügele, kui serv pikaks läheb. Marius, no vaatame, Lasli. Mis mees see Vinjavski või kes nii, seal Lasli, on? Lasli. Mis mees ta nüüd on? Marius Lasli lööb kõvasti ja just nimelt Aavo keele hoiatus oli täpne, vaatame, et palli eest ära saame ja pall läkski pikast. Nõmsalu sai palli eest ära, me oleme jõudnud kolmanda game pallili tänases mängus, siis kolmandas gameis 25-24. Keit Puparti pallingaga ei ole ju tugev, see on planeeriv serv. Nii, nüüd on siis topelt vahetus seal Poola meeskonnas. Tuleb siis teine sidemängija Pavel Voitski väljakule. Planeeriv serv Ignatsiak võtab vastu Voitskilt. Tõste Kruskale, pall on mängus, aga veel kord Poola meeskonna rünnak. Veel kord tõstab Kruskale, veel kord on blokk vastas, aga nüüd on meie meestel no võimalus üritada. Toobalilt tõste Meresaarele ja paraku läheb pall auti. Oi kui kahju, mänguseis taas viigiline 25-25. Ei õnnestunud ka kolmandat gameballi ära kasutada praegusel hetkel. Ja läks auti ja kuidas rõõmustavad Poola mehed, selles seisus Kersinski, hästi vastu võetud teisest liinist. Oi, ei õnnestunud Pupartil palli maha lüüa, libero suurepärane töö ja nüüd löövad poolakad palli läbi. Ja see on nende jaoks, kui tipphõnne hetked suudeti Eesti meeskonna blokk, Eesti meeskonna kaitse üle mängida. Ja nüüd on gamepall omakorda Poola meeskonnal seisuks 26-25 Kersinski. Kersinski läheb servima. No peaasi, et saame korralikult vastu võetud. Ja Esna väga hästi. Toobalilt esimesse temposse, aga ei suutnud läbi lüüa nende blokist. Nõmsalu, oi kui raske pall. Poola meeskond päästab. Kuidas nad nüüd mängivad? Vinjarskile, meie blokk on vastas, töötab väga hästi. Üritab Kruska, ei pehmelt lööb üle. Pupart, Toobal, no nüüd on trumbid meie meeste käest peaasi ainult, et õnnestub. Kas hiilge te näete, mis teeb libero meil? Libero teeb hiilge töö. Ja Kristof Ignatsiak võttis ka selle palli vastu, aga nende blokk oli võrgus ja see tähendab, et mänguseis on 26-26. See on suurepärane etendus. Eesti meeskond on nüüd kolmandas keemis esitanud hiilgepartii. Ükskõik kuidas ka mäng ei lõpeks, aga Eesti mehed on näidanud oma taset nüüd Poola vastu ja näitavad seda loodetavasti edaspidigi. Game ega mäng ei ole ju veel lõppenud 26-26. Raimo Pajusalu, suurepärane serv. Fantastiline, publik tõuseb lausa püsti. Aplodeerivad kõik, kes on siin saalis. Isegi poolakad on sunnitud seda tegema. See oli suurepärane serv. 27-26, Raimo Pajusalu. No puhas serviassa ei olnud, aga serviassa lähedane. Ja see on siis kas juba neljas gameball Eesti meeskonnas. Seisul 27-26.
aga Ignatšak Kristof, Ignatšak on teinud suurepärast tööd tõesti. Ja, aga näed nüüd õigel ajal servi vastu ei saanud, aga muidugi see oli ka väga hea serv. Raimo Pajusalu serv. Suurepärane, aga auti, napilt auti, oi kui kahju. Ma arvan, et seda oli praegu vaja, et kerge palli ei olnud mõtet praegu poolakatele anda. Selge see, iga kerge pall tuleb sulle meeletult tugevalt vastu, aga samal ajal eksivad ka poolakad. Loomulikult, see on mängu lõpp. See on karm võitlus keimi lõpus ja siin eksivad ka maailma suured ja vägevad eksivad. Ka nemad on inimesed viies keimpalli Eesti meeskonna seisus 28-27. Kert Toobal, no temalt kerge planeeriv servis. Ja siin põrutab Novakovski palli meie meeste blokki. Ja Vinjarski lööb! Ja Vinjarski lööb palli auti! Mihhail Vinjarski eksib! Lööb küll kõigest jõust ja 29-27 on Eesti meeskond keimi kätte saanud poole meeskonnad. 1-2 Mihhail Vinjarski sellest seisust, kui tõste tuleb kõrgele ja üritab meie kahe mehe blokis mööda lüüa, siis blokis saab ta küll mööda, aga ka väljakust auti ja see tähendab, et keimi oleme kätte saanud 29-27. Rõõmupidu meie tänavas, stuudio palun. Nagu ütles kapten Kloss kuulsas Poola filmis, kaalu rohkem kui elu, et tegelikult on siin kaalu rohkem kui alaklubi, oma valiklubi turniiri võiti ja me pääseksime siis finaalturniirile. Me tulime praegu nüüd järele poolakatele, võtsime selle geimi ära ja alles viienda geimpalliga tuli see lõpuks see geimi võit meile, aga poolakatel oli ka matchpall. Ütle mulle seda. Mis meil tõi praegu selle muutuse, et me lõpuks tulid mängu tagasi ja võitsime keimi? Mingi fantastiline eneseusk, võib-olla ka selle publiku meeletu kannustus praegu, kuidas publik elab kaasa, vahepeal tundub, et see lagi lendab pealt ära. Et meeskond ühtse rusikana võetakse riske ja õnnestutakse selles, et see tõi nagu selgelt edu ainult, aga see on ka ainus tee poolasugust võistkonda võita. Tõepoolest meenutan ikkagi seda eilset mängu, kui Montenegro ka samuti kaks esimest keimi kaotas. Nüüd siin tundub, et võib minna sama stsenaariumi järgi. Jah, vaatasin, kuidas nende treener Lozano hüppas seal, kui nad läksid ühe punktiga ette. Kui tähtis see poolakatel on, kui palju pingeid neil on mängus. Neil oli nagu tegelikult kandiku peal ära võtta, nad ei võtnud seda ja neil on murepilved peakohal. Et see ongi see psühholoogiline pinge, mis võib tekida pärast seda, kui sa oled 2-0, no suhteliselt mitte kergelt, aga siiski ikka 25-20 ja 25-19 keemi võitudega läinud kohtumist juhtima ja nüüd annad lõpuks selle nii pingelise mängu järel, kui 29-27 annad selle kolmanda kõige tähtsama keemi ära. Võrkpallis öeldakse, et see sööb meest, see tõepoolest sööb meest, see sööb meeskonda. Sul on nagu käe ulatuses, aga jällegi sul ei ole mitte midagi tegelikult. Sa alustad nagu miskit pidi otsast peale ja Eesti on heas hoos. Vaadake seda Pajusalu servi, seda ässa servi. No, see oli lihtsalt super mees. Tuleb sellisel seisul ja lajatab ässa võimas. Me oleme eelnevates mängudes ka Rando siin rääkinud, et nendest viimastest punktidest lõpuks ikkagi eralduvad need õiged mängumehed ja mul on hea meel, tuline hea meel selle üle, et Eestis on neid mängumehi, kes pidasid sellele raskele närvipingele vastu ja vaatasin, kuidas Aavo Keel ka, kui poolakad lõid auti, tõstis käed püsti, et ta on ka selline väga kaval rebane, väga kaval taktik, ütleb poistele ette, mis sooni üks või teine poolakas armastab lüüa ja nii edasi. Tõepoolest, vaadates Aavot, siit näeb nagu hästi Aavo neid käemärke, mis ta mängijatele väljakule näitab, siis tegelikult lausa isegi uskumatu. Ta nõudis näiteks situatsioonis tagaliini rünnakult Keit Puppartit. Noh, tavasituatsioonis väga julge lahendus ja tõepoolest Keit tuli ja lõi ja põrutas ja noh, lihtsalt näitab ta usub oma meestesse ja nad ei petadada. Usume ka meie Eesti koondisse, sest neljas keim algab. Ma usun, et ma ei tähtsusta seda mängu üle. Ega ei tee liialt kõlavaid sõnu, aga tõepoolest ikkagi Eesti võrkpalli suur võimalus on käes. Ja ma tooksin isegi mingisuguse analoogi, mingi paralleeli 15 aasta tagus Eesti korvpalli meeskonna võidukäiguga Euroopa meistrivõistluste lisavalik turniiril alates Wroclawist, kui murti see raske barjäär läbi, Poola barjäär. Ja esimeseks vastaseks oli ka siis lagunenud Jugoslaavia riik Makedoonia. Just nimelt. Mitte Montenegro, Makedoonia. Füürom, endine Jugoslaavia vabariik Makedoonia. Ja lõpuks jõuti Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile ja saadi uskumatu kuues koht. Kas võrkpalluritel õnnestub seda korrata? Me väga loodame. Tõesti, südamest me loodame seda.
ja ei õnnestunud siin mängu alguses ka osaval Michal Vinjarskil. Eest on läinud 1-0, et Kert Toobali panik Vinjarski võtab vastu tõste, tuleb Lasnele. Oi, kui kõrgel tõstel, kui kõrgel hüppel oli Lasli. Muidugi läbi häda said meie mehed selle palli päästa. Michal Vinjarski ei vaatama, kuhu see pall kukub, aga see lausa kaalimeter riidina kukkus. Kuhu Poola väljaku poolele? Täpselt ja platsile ja vaatasid rahulikult meed kõrval. Silme all ja seda ei saa lubada klassika mängumees. Väga raske vastuvõtt. Vlasli kõrgel lennul, Toobal võtab vastu, Eesti on 2-0 ees. Esnalt tuleb tõste taha liini, aga Pupartil on praegu Vinjarski ja Novakovski blokk vastas Vinjarski kättest palli Eesti väljaku poolele, aga keimi oleme väga hästi alustanud. Väga hästi oleme alustanud. Kuidagi kindlust tuleb meeste nägudest isegi esile. Ei no selge, nii nagu eile ju Keit Pupart ka teleüinterilus ütles, me läheme pingevabalt mängima. Mis meil seal on? Paneme täiega. Täpselt, täpselt ja õieti teevad praegu. Aga just siis, kui enam täiega ja pingevabalt ei mängitud, siis tekkis mõõn, siis hakati kätt väristama ja siis kadus ka mäng käest ära. Suurepärane löök praegu Jaanus Nõmsalult, aga väga täpne blokk on vastas ja ma näen juba seda, kuidas Poola mängijad rõõmustavad, mida teeb Raul Lozano iga õnnestunud punkti korral või ebaõnnestunud punkti korral, kuidas reageeritakse. See tähendab seda, et ka Poola meeskond mängib nii-öelda viimase vindi peal. Just nimelt, ega nad ei saa näitasid seda, et korraks lõdvaks lasta, üks vahetus võeti Vinjarski välja, mina leian, et see oli tegelikult päris tähtis. Kolmandas keis. Ja kuidas ütles Olsteni turniiril pärast Eesti Poola mängu, mille Poola siis 3-0 eelmisel laupäeval õitis, mida ütles siis Raul Lozano? Ütles, et Eesti meeskond on tublisti arenenud võrreldes sellega, kuidas ma nägin neid eelmisel aastal, nad on arenenud, aga muidugi tehniliselt ja taktikaliselt küll on veel palju ära teha. No, eks me seda teemegi vaikselt. Loomulikult Eesti meeskond areneb. Me peame seda teed käima. Eesti meeskond on sellele teele läinud. Eesti võrkpalliliit on asunud seda teed käima. Kuidas on investeeringud võrkpalli suurenenud, me näeme seda. Mängivad noorte võistkonnad ju Euroopa turniiridel. Sealt kõik alguse saabki. Just nimelt see järjepidevus viib ikkagi edasi. Jah, tuletasin meelde, et siin Kruska ja tema eakaaslased tulid 97. juunioride maailmameistriteks. Sealt algas Poola võrkpalli uus tõus. Meeskonna tugi põhituumik ju sealt. Alguse saigi, väga hea rünnak tuleb Ardo Greivik võrgu keskel, aga saavad poolakad vastu võetud. Ja nüüd Krzysztof Kierczynski põrutab number 4 soonist palli Eesti meeskonna väljaku poolele. 4-3 on Eesti ees muidugi Asko Sten Esnaga ergutab igati nii, kuidas suudab oma meeskonda Michal Vinjarski. Pallingul Poola on ees 4-3. Michal Vinjarski. Sten Esna võtab vastu. Tõste tuleb taha liini. Suurepärane löök Jaanus Nõmsalu. Mäng on viigis 4-4. Just. Ikkagi toidab meid täna see paik. Jah, aga eks see tähendab ikkagi seda, et serviga peame suruma Poolat ja ise vastu võtab perfektne olema. Peab. Ardo Kreek. Hea serv, suurepärane serv ja Ignatsak tegi praegu ime vastuvõttu Vinjarskilt tõste Vlaslile ja muidugi niisugusele tõstele, kui sidemängija ei tõsta, on meie kolme blokk vastas ja isegi Vlasli ei suuda meie blokkist jagu saada. 5-4. Nii. Ei meeldi midagi kohtunikule. Siin siis omad sõnad loeb Thomas Fink. Tšehhi kohtunik, kes on siis täna esimene kohtunik peale nii Pajusalule kui ka Saakunnele. Mäng jätkub, Eesti on ees 5-4, Ardo Kreegi serv oli eelmine suurepärane. Ka nüüd oli väga hea serv ja nüüd ei saanud Ignatsak pallil eest ära, läks küll eest ära, aga üle turja sai palliga ja 6-4 on Eesti meeskond ees. Väga hea serv. Väga hea serv, jah. Nüüd muidugi ei hakanud enam riskima, aga teisest liinist, tagant liinist tuleb Michal Vinjarski ja ei eksi. 5-6 pallima läheb Piotr Novakovski. No muidugi, ega Ardo Kreek servis väga hästi, aga kui nüüd võrrelda Kreeki Sirelpuud, kelle ta välja vahetas, siis ma ütleksin, et võibolla üldine mäng Sirelpuud siiski parem. Sirelpuu on lausa suurepärast mängu näidanud siin selle turniiri. On kindlasti, aga ega Kreek ei ole praegu vahele jäänud. Blokis on väga hästi töötanud.
nüüd õnnestus siis Pajusalul esimesest tempost. Löök oli täpne, löök oli ilus, ai või hästi see tehtud oli ja, ja 7-5. Ja Argo Meresaare serv võib siis nüüd viia Eesti 8-5 ette esimeseks tehniliseks timeoutiks. Vinjarski vastuvõtt on korralik ja Plinski põrutab nüüd Sagumni tõstest kohe esimesest tempost palli maha 6-7. Ei lastud Eestit mitte 8-5 ette. Ja nüüd siis Marius Vlasly. No täna ei ole mitte kõige kindlamalt mänginud Marius Vlasly. Ja nüüd oli küll no, meeleheiteserv, ma ütleksin. Meeleheiteserv, võrgutrossi ja Eesti läheb esimesele timeoutile küll eduseisus, aga 8-6 eduseisus. Asi seegi mehed. Samasugus servi hoiame, mitte midagi ära. Võtame aga ilusti vastu, mul ikka läheb juba ära. Ma vaatan, et suke eriline asi on see, et kõige rohkem punkte on teinud esimese tempo mees Raimo Pajusalu. See ei ole nagu tegelikult normaalne, et esimene tempo on kõige kõvem punkti tooja. Tegelikult siin kohal tahaks no, öelda, et äratus diagonaalid, Meresaar 3 punkti, seal on meil puudub praegu tagaliini rünnak, et siin on veel ressursse täiesti, kui me saame tagaliini rünnaku käima, Meresaare rünnaku käima nii Poola värisel. Ja samas publika on hakanud toetama ikkagi algusest peale ja praegu mul tundub, et meil on veel raskem rääkida siin, sest publikud on tundub, et juurde tulnud ja ka poolakad tegelikult, kes on tulnud siia Poolas seda kohtumist jälgima, plaksutavad ja aplodeerivad ka meie meeste headele rünnakutele. Poola publik on alati olnud hea tahtlik, asja mõistev ja selline sportlik ja mõnus, et mits maha ka Poola publiku eest praegu. Aitäh! Eesti-Poola mäng jätkub Eesti 8-6 eduseisul, käimas on neljas game ja Plinski põrutab palli ülivõimsalt paregu maha 7-8 neljas game. Ja tõesti haarav võitlus kestab au Eesti meeskonnale. Au Eesti meeskonnale, sest tõesti sa vaatad mängu ja see on võrdne võrdsega. Et ma küll ei näe midagi, et Poola võibolla natukene hüppab kõrgemal, aga meil on mõistust võibolla kohati rohkem. Meresaar, Ignatsak saab käed alla nende libero, aga tema kätest läheb pall kaugele vastu seina. Ja Eesti on ikka 2-punktilises eduseisus 9-7, kui ma lugesin siin endiste põlvede, endiste aegade staare, kes on siin Eesti meeskonna jälgimas, siis ka 68. aastal liidumeistriks tulnud Henn Karits jälgib praegu siis üle järgmise põlvkonna vägitegusid, kuidas õnnestub siis mängida nüüd ühe maailma parema meeskonna vastu, ka 9-7, Raimo Pajusalu serv, no nii nagu Aavo Keelga siin vahel ütles, samasugus servi hoiame, me peame lööma, me peame ka riskima, sest nõrga serviga Poolat ei murra. Ei murra, jah. Et parem juba riskida tugevat servi, et ma ei tea, kas nüüd Pajusalu viskas ülesse palli halvasti, aga ta ei läinud nagu õieti seda servi lööma. Juhtub. 8-9 Poola poolt vaadates Daniel Plinski. Mis mõtted käivad praegu Aavo Keele peast läbi? Kus saab siin veel muuta? Kus saab veel mängule natukese vunki juurde anda? 8-9 on Poola siis punktiga tagajuhib, aga keimidega 2-1. Plinskigi lööb võrku. Ikka oleme kahega ees 10-8. Kertsinski leitab ka tagameestele rahu, slow down. Võtame nüüd natukese hoogu maha. Ärge meksigem. Toobali servi Kertsinski võtab ise vastu Sagumni, tõstab Lasnile ja oi, nüüd ei saanud blokki vastu. Ja kui blokk vastas ei ole, siis Plinskit teebi turda. Vlaslet teebi turda. Just nimelt. 90. No, näeme nüüd. Ja blokk jäi hõredaks ja sealt ei ole midagi teha. Esna, Nõmsalu, 3 blokk on vastas ja 3 blokist jagu ei saa. Ja vaat, niisugune rünnak on see, kui kehvast on vastu võetud raske pall, siis läbi nähtav rünnak tuleb just, ja blokk on vastu. Ja seal on juba 3 blokk ja väga raske on seal midagi teha juba. Ja kui sageli ehk nõrgemate vastu, veidi nõrgemate meeste vastu Nõmsalul õnnestub pall blokist välja keerata, siis seekord näitab Pavel Sagumne. Esna Toobal ja Meresaar, võt väga hästi praegu. Ja praegu isegi näete Vinjarski, see nurga ründaja, maailmaklassi nurga ründaja läheb kuhu tahes. Väljaku teise otsa, et kuidagi palli päästa, aga see oli ka temale üle jõu käiv. Just nimelt. Ehk veelkord kriipsutame alla üldmäng.
üldmäng. Vinjarski on väga tugev üldmängus, nii vastuvõtul, rünnakul, blokis, ühe blokiga, kui palju on ta täna kinni võtnud. Jaanus Nõmsalu, Eesti ühe punkti käes, 11-10. Kertšinski võtab vastu, sai kumne, tõstab esimesse temposse väljakule tulnud Kadzevičile. Lukas Kadzevič, 27-aastane, 2-0-6 pikk Itaalia meistriliigas mängiv mees, on siis see number 11, kes praegu väljakul seal esireas esimeses liinis on ka maailma meistrivõistluste hõbemedali mees, nagu Vinjarski, kes väga palju praegu auti lõi, nii et Eesti eduseis punktiline 12-11. Praegu tulekski seda mängu, seda hoida punktit ja küll siis lõpus poolakad juba oma närvidega, ma loodan, natukene tagasi annavad. Aga seda survet ei tohi kuidagi moodi nõrgendana ja seda praegu ka väga hästi siis ikkagi üritab Ardo Kreek, aga pall läheb auti. 12-12. Aavo ütles küll, et tuleb riskida. Ei ole mõtet lihtsalt üle lüüa neid serve. Ja siin siis, jah, palun, Lukas Kadzevič. 2-0-6 pikk, aga ei tulnud võimas servi, aga kui raskelt vastuvõetav serv. Servipunkt, suurepärane punkt, Kadzevič. On ka enam kui 100 mängu Poola koondise eest pidanud, nii et väga suurte kogemustega mängumees ja põhitöökoht siis jah, Itaalia klubis. No siin Raimo Pajusalul niivõrd hea löök, et ei õnnestu siin kellelgi seda palli päästa. Väljaks sai enne otsa ja tribüünid käes. 13-13. Mina ütlen ikkagi, et esimene tempo meid toidab ja tuleb praegu nii palju, kui on esimesel tempol jõudud, tuleb seda esimest tempot kasutada. Kuigi mängu klassikaline mudel tõesti ütleb, et ikkagi nurgaste diagonaali pealt peaks nagu rohkem punkti tulema, aga sõna otseses mõttes, nagu sa Anu ütlesid, et ikkagi kui esimene tempo toidab, tuleb seda rauda taguda nii kaua, kuni raud on kuum. Ja hea serv. Aavo sõnad, samasugus servi hoiame, siis on kõik võimalik. 14-13, Argo Meresaare palling tõi praegu meile punkti, sisuliselt oli see ju pallingupunkt. Argo Meresaar läheb nüüd üritama, suurepärane serv seegi ja ei suuda isegi mitte libero. Kristof Ignatsak palli vastu võtta, 15-13, Eesti jälle kahe punktiga ees. Ilusti oleme serviga tööd teinud, väga hästi servivad praegu poisid. Ja Raul Lozano peab võtma arupidamisaja, mis toimub mehed? Oleme jälle jäänud kahe punktiga taha, ütleb ta oma meestele. Kui eilse. No nii, mida ütleb Aavo? Kert jääb üksi, kui jõuame 20. Juht oli ilmselt siis blokki tugevdamisest. Jah, et kui jõuame kahekesi on hästi, aga ka Kert suudab sageli üksi ees imesid teha ja eks nendele imedele, väikestele sportlikele imedele me täna loodame. Tegelikult üks väike sportlik ime on juba tegelikult sündinud, see keimi võit, kolmanda keimi võit ju väike ime oli. No, süües kasvab isu, nagu öeldakse. Nii ta on, Argo Meresaare suurepärane palling, pall läheb üle võrgu, aga kes jääb võrgu peal peremeheks? Seekord mitte meie mehed, vaid Plinski. Asjatult ei omistatud talle parima sulustaja, parima blokeerija tiitlit Olsteni turniiril nädal tagasi. See oli mees võrgu peal, jah. Nii et 14-15 Poola on ühega taga, kui Marius Lasli läheb pallima. Marius Lasli pall visatakse kõrgele ette. Hea serv tuleb ka, me saame sellega korralikult vastu võetud. Ja esimeses tempos Raimo Pajusalu, taas Raimo Pajusalu. No muidugi, kui esimene tempo toidab, siis sinna lõkkesse tuleb ikka jälle puid juurde visata. 16-14, teine tehniline timeout ja palun stuudio, Marko ja Rando. Head televaatajad, me mängime kui võrdne võrdsega maailmameistri võistluse hõbedase meeskonnaga. See oleks jalgpallis samasugune näide kui Eesti koondis mängiks kui võrdne võrdse ja Prantsusmaa koondisega, kes 2 aastat tagasi EM-finaalis kaotas Itaaliale. Nii et ei ole midagi, ka Poolas elavad tavalised inimesed, mitte imeinimesed, mitte geeniused. Absoluutselt, praegu tundub, et Aavo keel on nagu helilooja Haydn, kes komponeerib siin üllatussümfooniat, et tema orkester mängib super praegu, kõik on paigas, kõik teevad oma tööd. Natukene jah, nagu ma ennegi ütlesin, diagonaali mängu veel juurde ja poolakatel on mõtlemisainet. Samas see teine game, mis meile väga raskelt läks, siis Aavo keel hakkas otsima vahetus ja lõpuks on ta rahunenud, leidnud oma koosseisu ja see mängib väga hästi.
keel on märksa rahulikum kui poolakate treener Lozano. Kui vaadata Lozanot, telepiltki näitas, et ta lõuad pidevalt liiguvad. Ma ei tea, kas tal on proteesid või ta sööb närimiskummi, aga ta on väga närvis igal juhul ja pahandab oma meestega, et keel on märksa rahulikum, kontrollib olukorda. Sa oled ka mitu korda öelnud, kui Poola peaks täna kaotama, siis kindlasti peatreener kaotab ameti. Absoluutselt, Varssavi pisaraid ei usu, et siit peab Poola ainult võiduga tagasi minema või muidu läheb Lozano otse Argentiinasse. Aitäh! Ju siis on Rando Soome meil ka Poola võrkpalliliidu palgal, et tal on siin oma sõna öelda. Aga omad agendid Poolas. Aga eilse mängu kaotusjärel igates niigi lühikest kasvu Raul Lozano tundus, et veel 5 cm lühemaks vajus. Aga täna ma usun, no vaatame, igates 16-15 on Eesti ees, kui Kersinski pallingu saab esna hästi vastu võetud. Argo Meresaar põrutab, aga Vinjarski blokis tauti ja ikka oleme kahega ees. 17-15, ei jäta, ei anna mehed praegu kuidagi alla. Eesti meeste kangus peab nüüd peale jääma selles rahvusvahelises sümbioosis, kus siis argentiinlasest peatreener Poola meeskonda üritab tegelikult sellel hooajal kõrgele olümposele tüürida. Ignatsak saab vastu võetud, Sagumne tõstab Vinjarskile, Vinjarski põrutab, aga Hertobali blokki. Pall on ikkagi mängus, kuhu nüüd see tõste saab suunatud. Oi, kui hea blokk, mis toimub? Kuidagi hanitate siin oma vahel kõiki Vinjarski. Pall on ikkagi mängus. Pupar tõstab Nõmsalule ja Jaanus, kas tõesti see pall oli audis? Mulle ka tundus sees, aga noh, ikka tundub see, mida sa näha tahad. Aga kohtunike silme all ta sündis. Ja eks kohtunik on ju täpselt liini pikendusel meie aga nurgal. Nii et Poola on punktiga taga 16-17 Daniel Plinski. Pall on vastu võetud, aga nüüd no nii raskelt oli võrgu peale. Tegelikult Kert Toobalil ei jäänud seal suurt mitte midagi muud üle, kui see pall üle võrgu lükata. Aga ta läheb auti ja mänguseis on viigiline 17-17. Ja paar eksimust ja on eduseis ära kadunud. Kreek. No nüüd õnnestus, aga tagasi teha Toobalil. Neid hanitusi on juba liiga palju selles mängus olnud tal. Aga ma ütlen, hästi. Tõesti väga hästi, et väga riskantselt ja väga otsustuskindelt ta tegi selle. Kes ei riski, ei joo sampanjat. Ma ei tea, kas küll meie meestel sampanjal külmas on ära teeninud. Nad igatas selle tubli turniiri lõpuks kindlasti on Vlasli. Oi, Marius Vlasli! See oli ülilöök. Ülikõrgelt, ülivõimsalt. Selle vastu on väga raske saada. Kellel tahes maailmas ja muidugi mitte ka Eesti meeskonnal, kui blokki ees ei ole, blokki ja põredaks siis. Pavel Sagumne 18-18 eduseisul. Nõmsalu võtab vastu, Toobelilt tuleb Nõmsalule tagasi, blokk on vastas. Sagumne ajas palli üle, Signatsiak tõstab Laslile. Lasle ei saanud lüüa, blokk oli vastas natuke ebatäpne, tõsta oli ka Nõmsalu. Ja nüüd Sagumne ei päästis palli. Päästis palli, keegi on võrgus, näitab Oleg Uvarov, Venemaa kohtunik. Jaa, oli võrgus ja Vinjarski ei usu seda, Kertšinski ei usu seda. Kõik omamoodi siin demonstreerivad suurepärast pantomiimi. Iga mees võiks saada ka hoobilt pansukooli sisse. Ilma katseid tegemata nende sestide järel kõik on selge, aga punkt läheb ikkagi Eesti meeskonnale. 19-18, Nõmsalu serv. Kersinski võtab vastu, Sagumne tõstab number 4 sooni Vlaslile ja Vlaslil on blokk vastas. Vlaslil on meie meeste blokk vastas, fantastiline blokk, oleme jälle kahega ees. Kuigi mänguseis oli viigiline 18-18, Eesti meeskond juhib taas 20-18. Au nendele meestele, kes blokkis olid ja Ardo Kreek, Argo Meresaar suurepärane blokk ja Jaanus Nõmsalu läheb nüüd servima. Hoiame mehed seda servi. Suurepärane serv, Ignatsak võtab vastu, Sagumne tõste. Tõste oli halb, ei saanud Vinjarski seal korralikult lüüa. Pupart ja blokist lööb ja blokist tuuda pall igavale suuda, et Kertšinski ei saa korralikult käsi alle. Eesti on 3-2, 20-18. No ma ütlen, et mul ei ole praegu sõnu. No, midas nüüd küsiks nüüd Crazy Raadio kombel? Aga poolakeelset vastust ei olnud selles ei laulus olnud. Ja kas on nüüd, ei tea. Ja sellel Euroopa telefoni hääletamise meistrivõistlustel ei olnud meil edu, ei olnud Montenegro, ei Ungaril. Poolal natuke see oli, nad jõudsid finaali. Aga vaatame, mis saab nüüd 21-18 Eesti meeskonna eduseisul. Kertšinski vahetatakse välja, Martin Vika tuleb vastuvõtja kohale, nii et Vika koha peale. Kas tulebki meie serv? Täpselt, Vika võtab täpselt vastu. Sagumni selja taha Vinjarskile.
Ja küll on Kreegi blokk vastas, aga pall tuleb natukse varamaha oma väljaku poolele. Vinjarski teenis punkti Poola meeskonnale 19-21. Poola on kahega taga. No näeme nüüd siis seda hetke. Natuke kaugele jäi Ardo. Ja. Võibolla kiire tõste tuli, ta ei jõudnud seda auku. Vinjarski servi võtab Esna. Ja ei ole hoitud, pall on. Ei, otsustab seda. Ja. Vaata, võrgus oldi juba. Korduses võibolla näitab ja. Selle. Nii et Thomas Fink, mis seal siis täpselt, oli ikka võrgus? Nii, ta võttis nagu teiselt poolt võttis selle palli. Ja see tähendab, et 21-20 Eesti meeskonna eduseisus nüüd siis Aavo Kellel. Minutiline, poole minutiline vaheaeg, aru pidada on vaja. Nii. Me lähevad üles võtma, me paneme ikka võrgule selle rahulikult. Ilus, mingit paanikat, kõik rahulikult räägite ära, võeti võibolla vähe selline, et servi on natukene rahuneb maha, kõik. Nagu Karlsson katuselt ütles, rahu, ainult rahu. Mihhail Vinjarski on aga päris paha servia. Vastas võistkonnale igal juhul, loomulikult ka Eesti meeskonnale, 21-20 seisub, tänk jätkub Mihhail Vinjarski. Suurepärane palling, aga Esna võttis hästi vastu Kreegi esimese tempo löök. Esimesest tempost võrgu keskelt jääb maha 22-20. Hea töö, suurepärane töö Kert Toobalilt ja Ardo Kreegil. Küll oli Katsjevits vastas. Katsjevits käed olid vastas, aga ta päris täpselt ikkagi ei ajastanud ära. Seda on ju väga keeruline ka esimese tempo rünnakul teha. Ja mida siis nüüd? Ei ole võimalik mängu jätkata, sest Raul Lozano võtab kohe arupidamise aja. Ikkagi kriitiline seis 20-22 seisul Poola poolt. Ma arvan, et Poola poolt on praegu päris raske seis, sest meie poisid on väga kindlad oma tegevustes praegu. Sellises seisus vist hakkab Raul Lozano juba poola keelt rääkima. Ei saa enam itaalia keeles hakkama. Ma arvan küll. Asi läheb hulluks. Muidugi jah, nagu ma ütlesin, paljud Poola mängijad valdavad itaalia keelt suurepäraselt, sest nad on seal nii palju mänginud ja siis kui jäädakse hätta, siis Aloisis Videerekse, vanem härrasmees, teine treener on tõlgiks, ise mängis Itaalias ja nagu ma ütlesin, et siis just selle 70. Alguse Poola koondise mängija ise temaga muide soojendab sageli liberot, mängu alguses põrutab talle palle, libero Ignatsak võtab suurepäraselt vastu, oli fantastiline serv ja veel fantastilisem blokk, Puparti Pajusalu blokk on vastas. Poola super ründajatel ja see tähendab seda, et 23-20 on Eesti meeskond eduseisus. Uskumatu. Uskumatu. Aga see on tõsi. Kõik toimib blokis, neli kätt reas nagu peab olema. Vaatan korraks selja taha. Ka 68. aasta liidu meistermeeskonna Kalevi üks treeneritest Olav Märja lööb mõlemad pöidlad püsti. Uskumatu esitus Eesti meeskond. Tõstab Vinjarski, lööb Martsin Vika, lööb blokki. Sakum neid tõstab kuhu Vlasnile. Blokk on vastas. Blokk on vastas ja punkt Eesti meeskonnale ja näete ka nii hästi organiseeritud, nii kõrgel tasemel meeskond, nagu see on Poola meeskond. Kui sidemängija ei saa korraliku tõstet teha, kui ei saa korraliku vastuvõtud teha, siis mis juhtub? Siis on paanika, ma on vaatan. On paanika. Täielik paanika on praegu Poola meeste poolel. Poola võrkpalliliidus on avatud paanika osakond, kes selle juhatajaks on saanud, kas Raul Lozano või keegi mängijates siin platsil on täiesti ise küsimus. Eesti on aga taas jõudnud game balliniga neljandas keimis. Ja Ardo Kreegilt, oi kuidas nüüd oleks vaja külma närvi ja superservi, Ardo Kreeg. Ja see oli hea tõste, Kruska tõstab ja siin muidugi läheb blokist pall auti Martsin Vika. Ja seda ei juhtu mitte igapäev, kui meeskonna kapten 2-0-6 pikk Piotr Kruska on sidemängija rollist tõstab üle platsi teise nurka 21-24 Poolal. Kui vaadata Eesti teine game pall ja Katsjevits võimsa servi põrutas, Argo Meresaar lööb. Pall tuleb blokist tagasi, Toobal tõstab Pupartile ja Pupart ei suuda blokki ära nokkida. No ma ja muidugi tahaks, väga tahaks, et ta blokki ära puutus, aga ei. Ja see tähendab seda, et Poola saab punkti juurde Eestil. Siis ikkagi kolmas game pall veel kasutadagi seisult 24-22 ja nüüd
peab Aavo Keel võtma arupidamisaega. Aavo Keel peab natukese mehi rahustama. No vaatame, mida räägivad mehed? Rauliku! Kõik on valmis mehed rööma, kõik on valmis otsustama. Ja kõik on valmis otsustama. Ja kõik on valmis otsustama. Võtame ise ka riski, anname ka valmis. Vaid mehed, lähme. Kuldsed sõnad, kus on niisugune meeskond on käes, kellele saab öelda. Kõik on valmis rööma, kõik on valmis otsustama. Mehed, minge! Rahulikult ja kindlalt. Väga hästi. Ja mehed näivad välja, tõesti näivad võitluslikud ja rahulikud. See on väga tähtis. Järelikult nad teavad, milleks nad suutelised on. Lukas Kadzievitsi serv. Ja see serv läheb auti ja poolakad ise tõmbavad siin kriipsu alla mängule. Sellele geimile 25-22 on Eesti meeskond võitnud. Neljanda geimid on viigis 2-2 ja me oleme jõudnud viiendasse geimi. Ma ei oleks vist eales uskunud, et saan neid sõnu öelda, kui Eesti võrkpallimeeskond mängib Poolaga. Ja veel seda ametlikul turniiril, Euroopa meistrivõistluste valikturniiril. Aga see on sündinud, mehed. Pidu meie tänavas kestab kas ka viiendas geimis. Palun stuudio, Marko ja Rando. Tõepoolest see tundub uskumatuna. Eesti võrkpalliväed on jõudnud Varssavi alla, aga... Head televaatajad, meie eetraeg on nagu otsa saanud, aga loomulikult me jätkame võiduka lõpuni. Viies game on tulekul ja siin ei mängita 25 punktini, vaid 15 punktini, nii et see eilne Montenegro-Poola mängu senaarium on täielikult kordunud siin Poola-Eesti mängus. Aga analüüsime nüüd, Rando, mida me peaksime tegema selles viimases viiendas otsustavas keimis, et ikkagi võita see oma grupp ja pääseda elus esmakordselt Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile. See on väga, väga suur Eesti võrkpalli võimalus. Ma arvan, et jäme ots on praegu meie meeskonna käes, et selgelt 0-2 kaotusseisust ollakse tuldud tagasi 2-2 viiki. Ja samamoodi see vanker veereb. Ma arvan, et sama liini pidi hoidma. Ma ikka jälle kordan, meil on tegelikult potentsiaali veel tagaliini rünnak. Kui viiendas keemis selle saaks juurde, mis kõik tuleks. Ja poolakad on närvis ilmselgelt. Kreegil väga head servid, väga mõnusad servid. Et see ka, mis tegelikult toob praegu meile punkte. Absoluutselt jällegi näide sellest, et Aavo Keel tunneb oma mängijate hinge elu. Me võisime küsida seal selle vahetuse ajal, et no, mis seal Sirelpuul siis viga oli, on ju. Aga oligi just see, et Sirelpuu kerge kokserv asendati sellise kõva kreegi nagu jalaga löödud palliga ja vaadake, mis tulemust ta tegi siin. Vaata, see on see randuse spordist, tuleb ikkagi endasse väga-väga uskuda. Kui me paneme nüüd rahvaarvud oma vahel võrdleme rahvaarve, siis Poola rahvaarv 40 miljonit, Eesti 1,3 miljonit. Võrkpallis loomulikult Poolal palju-palju suuremad traditsioonid ja ka tulemused. Poola on tulnud olümpiavõitjaks 5 korda Euroopa meistrivõistlustel, teiseks maailmameistrivõistluste hõbe. No meil ei ole midagi vastu panna peale 1968. aasta NSV Liidu meistritiitli. Aga usk on see, mis on meid viinud nüüd viiendasse geimi ja otsustavasse geimi. Absoluutselt uskumatu olukord üleüldse, kui ma vaatan neid Poolal, ütleme, mängijad tüüpe. Nad on ideaalsed võrkpallurid. Kerged peenikese kondiga hüppavad nagu ritsikad ja ometi seis on 2-2 maailma viienda maa vastu. Mis toimub? Rando, Pekingi olümpiamängud on ees, aga ma ütlen, praegu on Eesti spordis üks väga tähtis hetke. Just see, mis praegu toimub Eesti Poola mängus. See on esimene suurepärane hetk meie tugeval spordiaastal, sest olümpiaasta on ja me loodame sellest aastast veel rohkem. Jah, ühe keimiga on meil võimalik mängida ennast 2009. aasta EM-i finaalturniirile Türki ja see on väga, väga, väga kõva tulemus. Algab viimane viies otsustav keim. Õnn tuli meie õuele, sellest kinni hoiame. Lauldakse Eesti ooperi klassikas. Vaatame, kas meie võrkpallimehed seda suudavad, aga igatahes see, mida nad meile täna pakkunud on suurepärast esitus, siis igal juhul müts maha, sügav kummardus ja pikk aplaus. Mehed on nii väga head tööd teinud, aga me oleme jõudnud lävepakule. Lävepakust on vaja veel üle astuda. Aga vastas on Poola, kellest siis jah, 7 meest maailmameistrivõistluste hõbemedalimeeskonnast. Thomas Finki, Tšehhi kohtuniku vile paneb pallimängu. Mis siis sünnib? Vinjarski hanitus. Pall ei jää maha. Meie meestel on võimalus. Argo Meresaar lööb ja lööb palli põrandale. Vinjarski jalge ette maha. Eesti on läinud viiendat keimi juhtima 1-0. Ja viiendas keimis on iga punkt juba hoopis suurema kaaluga kui seda 25 punktine mängitavas keimis. Kindlasti tahaks kohe plaksutada vahepeal. Sagum neilt tuleb esimesse temposse tõste Blinskile. Käed saadakse küll vastu. Stennes on fantastilist tööd teinud, aga muidugi... Pall läheb auti 1-1.
1-1 viiendas keimis ja Marius Vlasli. No ma ütlen, et on täna palju eksinud, vaatame, kas ka seekord serviga hakkama saab. Igatas servrundal võimas, hüppen võimas, läbi võrgu läheb ja läheb põrrandele. Servi äst tuleb nüüd väga keeruline, väga kavar selvord. Serv on nagu lõigatud veidikese servia ja see tähendab, et pöörab ka pikki diagonaali. Väga huvitavad telgepidi, nii siis 2-1 on läinud poola ette. Marius Lasli serv oli suurepärane, no põhiline on serv kätte saada. Lasli, nii, pall, oi ja seekord jääb Audentese halli lagi madalaks. No kui tänast mängu arvestades, siis tulevikus tuleb suure malli ehitada. Muidugi vastata kõikide rahvusvahelistele määrustele. Loomulikult muidu ei saaks siin mänge pidada. Aga muidugi serv oli ka võimas ja nüüd otsustavadel hetkedel, no kas tõesti siis nüüd Poola mehed näitavad oma tõelist klassi. Kas nüüd on suudetud koguda, kas Raul Lozano on nüüd suutnud meestele seda võitlusvaimu, seda kindlust süstida, mis siiamaani on ju suurepäraselt õnnestunud avukeedet? No, ma ei usu, et midagi hirvalt juhtunud. Jah, aga muidugi, ega kui vähe on vaja ju siin 2-3 servi suurepäraselt lüüa. Need punktid, mis nüüd kaduma oleksid läinud, on sinul tasku pandud. Täpselt. Ja ega ei tea, peale aega nüüd oli väga õigel ajal aeg. Vaatame, mis serv tuleb nüüd. Mehed on keskendunud, nagu ka Kert Toobaline aust võime näha. Ja siin tuleb nüüd kogu vaim kokku võtta. Olla maksimaalselt kontsentreerunud sellele tegevusele. 3-1 on Poola saanud ette Marius Vlasli. Palling. Hea serv, väga hea serv ja isegi Sten Esna ei suuda seda vastu võtta. 4-1. Supermees Marius Vlasli, kes mängu keskel eksis palju, ei ole ta mitte parimate statistiliste näitajate ka praegu, aga otsustavatel hetkedel on mees kindlus ise ja kas tema toob siis nüüd lõpuks mängu pöörde. Ja uskumatu Marius Vlasli servid on viinud Poola ette 5-1. Aga noh, paanikasse me veel ei lähe, pole midagi, poisid võtavad veel kokku. Aavo Keel tundub, et on valmis selga vahetusi tegema, aga igatas praegu on vaja Vlasli serv vastu võtta veel kord Marius Vlasli ja nüüd võrku 2-5. Servima läheb Jaanus Nõmsalu. Nõmsalu kohati servib ikka väga hästi, aga no nüüd muidugi on täiesti eriline hetk. Need on nüüd suured hetked. Sellel turniiri kulminatsioon on kätte jõudnud. Väga hea serv, Vinjarski võtab vastu. Ignatsiak on sunnitud tõstnud suhteliselt läbi nähtav. Ja ei saanud siin korralikult meie mehed ka seda palli kätte. Läbi häda tuleb seal ka rünnak. Plinski ja muidugi ei saanud kui Plinski tagasi. Esimesse temposse saadi käed vastu. Ja nüüd ei saanud aru seal Viika. Ja Vinjarski, kes peab palli järele minema. Ignatsiak oli kaugel, liber oli kaugel. Ja selline ebakindel tegutsemine tähendas seda, et pall läheb auti. 3-5. Vaatasid teineteisel otsa ja... Viika oli küll lähemal, nii et see oli täiesti matrossovlik heide praegu sinna palli järel Vinjarskilt, aga päästa ei olnud midagi. Päästa ei olnud ta praegu mitte midagi. Ta vähemalt püüdis seda palli päästa. 3-5, Jaanus Nõmsalu serv. Vinjarski võtab vastu Sagunnelt tõste Vlaslile. Vlasli peab siin nüüd Poola jaoks kastanit tulest välja tooma ja Vlasli teeb seda. Ja. Väga õieti praegu keeras. Meie meeste blokk oli küll ilusti neli kätt, aga niisuguse jõu ja kõrguse pealt raske. Kõik oli ilusti, aga noh. Ja selles mõttes on ka Sagunnel suhteliselt lihtne tegutseda. Eks ta otsib Vlaslit oma liidrit ikkagi? Viika palling, võimas palling. Ja muidugi ei saagi Nõmsalu seda nii hästi vastu võtta palja põrgu peale ja Vinjarski 7-3 eduseis. Muidugi mitte midagi ei ole veel kadunud. Eesti on annud suurepärase lahingu suurele Poolale, aga Martin Viika palling praegu 7-3 eduseisus. Viika tuli siis eelmises keimis mängu. Nõmsalu võtab vastu, tuleb selja taadõste Meresaarele ja Meresaare võimas löök. Läheb Vinjarski blokist auti 4-7. Jällegi kiidusõnad ilmselt ka Kert Toobalile. Toobal mängis ka võrgu väga hästi puhtaks. Väga hästi, jah, praegu. Ja Nõmsal võis Meresaar väga hästi lahendas situatsiooni ka. 4-7 seisul ja Ardo Kreek
No tema pallingud on palju kurja teinud Poola meeskonnale. Kas õnnestub nüüd stabiilsed pallingud jätkata? Väga hästi Ignatšak küll saab vastu võetud. Zagumet tõste ikka jälle Vlaslile. Ja Vlasli, Vlasli on Martin Vlasli. Selles tuntud headuses, nagu võis teda ka tänavuses Euroopa meistrite liiga finaalis näha, siis Belhatovi meeskonna eest mängimas. Ja 8-4 eduseisus läheb Poola tehnilisele time-outile. Palun! Rando, me oleme 4 punktiga taga, 15 punktini mängitakse viiendas keimis, et mida ütles selle mängu käigu kohta? No väga raske hetk oli siis, kui me jäime 1-5 taha, aga me lõpuks tulime ikkagi järgi, saime mõned punktid juurde. Poola alustas šokiteraapiaga, ikka ta mehed lõid servi väga võimsalt, et sellega me praegu andsime järele servi vastuvõtuga, aga mitte midagi ei ole kaotatud, tegelikult numbrid ei ole midagi hullu. Numbrid ei ole muidugi mitte midagi hullu ja mitte midagi ei ole ka kaotatud, aga Aavo Keel näeb siiski praegu seda, et tuleb siin muuta ka Poola meeskonna rütmi. Ka nüüd, kui Poola meeskond tegi ju serviassa, no oli raske pall täiesti taga joone peal ja no jah, küll me oleksime tahtnud näha, et ta läheb auti. Ta ei läinud auti eest, Poola on ees 9-4 ja Aavo Keele time out. Nüüd ole... Mängime nii läbi siia maale mängid, ega siin rohkem. Aga praegu Lissa on löönud, Lissa serviga saanud. Vai, läksime, läksime! Saaba! Tean vaadata, et mehed on rahulikult. Ma ütleks, nagu minu abikaasa ütleb, et ma olen täna närveeritud natukene. Jah, aga eks nüüd on siis, ütleme, Eesti meeskonnal niisugune teine mõõna, eks siis käes. Ütleme, selles mõttes, et kuidagi moodi sellest esimesest saadi üle ja hakati jälle võitlema. Nii nagu avutas, mängime nii nagu me mängisime ja siis oleks kõik korras. Toobalil tuleb tõste Pupartile ja täpselt! Suurepärane tõste, suurepäraselt mängis sinna, kuhu enam Poola blokk, kahene blokk ei jõudnud ja Pupart ei eksi 5-9, tõepoolest. Nüüd on väga tähtis, et me servil ka suudame neid natukene vähemalt ebatäpselt kätte andma seda palli, kui mitte otse punkti saada. Ja Poola sidemängija Pavel Zagumne üksi ei suutnud blokkis seal mitte midagi teha. Argo Meresaare serv peab nüüd midagi muutma, seisul 5-9. Ignatšak saab vastu võetud, Zagumneid tõstab Vinjarskile, blokk on vastas. Üle lööb otse siin praegu Nõmsalu ja ei olnud mitte midagi teha, pall läheb üle võrgu ja niisuguste pallide löömisel muidugi seda klassi mehed enam ei eksi. Oli võimas rünnak, no läbi häda Nõmsalu ka midagi muutis. Ja Zagumne võrgu pealt. Sten Esma, Gert Toobal, Argo Meresaar. Ignatšak saab palli vastu võetud, Zagumne tõstab Vlaslile ja Vlasli lööb meie blokist. Ei, keegi oli sealt poolt võrgus, nii et punkt tuleb meile. 60, tõepoolest mängiju jätkub, mitte midagi ei ole kadunud ja hea meel on näha, kuidas Sten Esnaga mehi siin ergutab ja Keit Pupart vahetatakse praegu välja. No vaatame, mis siin, kas oligi see hetk, kui sa kumnei võrku läks? Ja oli üle. Ja, oli. Ja täpselt nii oli. Ja, kõik on selge. Ja suurepärane kordus. Suurepärane kordus praegu tõesti, mis mängusituatsiooni ilusasti lahti arutab. Kui on video kordus aeglustusega võimalik. Kohe näed ära, antud ei ole vaielda midagi. Kulda väärt. Ja Kristjan Sikaste tuleb Pupart asemel. Hüppeserv 60 seisul. No ei olnud see nüüd mitte Sikaste. Arsenalist ehk parim tugevamaga. Aga ei suuda seal meie blokk praegu. Oi, kui õnnetu on Kert Toobal. Me olime ju kohas. Ei saanud sellele löögile käsi ette. 11-6 on siis pärast seda võimsat lööki Poola läinud ette. Ja Mihhail Vinjarski, kes tänases mängus kogu turniiri jooksul on üha paremasse hoogu läinud. Ja on siis nüüd pallimas. Sten Esna hästi vastu lähtud Toobalil Pupartile ja see teise tempo või see teise liini rünnak tegelikult on neid toitud siis, kui ta mängu on saadud tuua. Ega ei mäletagi praegu teisest liinist eksimus. Jah, minu meelest ka ei ole. Ei ole üle astutud ja kõik rünnakud on edukad selles situatsioonis. 7-11. Raimo Pajusalu, oi, nüüd läks see lind küll natuke see kaugele lendu juhitamatult. Paraku 12-7, servei viga ja Poola on viiega ees ja mängu võidust ja alagruppi võidust valik
turniiri võidust lahutab neid vaid kolm punkti. Sten Vesna Gert Toobalil tuleb. Oi, Anitus ei jäänud maha. Poola rünnak tuleb nüüd Vlasli pealt. Vlasli lööb blokki. Pupart. Meresaar. Väga hästi, väga julgelt lõi. Aga poolakatel on võimalus ja seda üritab siis Martin Liika ja lööb selgelt auti. Lööb pikki diagonaali ja pall läheb pikaks. 8-12, me oleme 4 punktiga taga. Aavo Keel palub vahetus. Millise vahetuse ta teeb? Toob Gert Toobali välja ja Martti Rosenblatti tema asemel. Martti Rosenblatt läheb servima, nii et me oleme siis hetkel sidemängijad. Ja põhisidemängijad ei ole platsil, nii et Sten Vesna oleks siis nüüd libero, oleks just siderollis. Vaatame, kuidas poolakad selle ära kasutavad, aga kõigepealt Rosenblatti head servi ootame. Sagun meil tuleb tõste Vlasnile, Vlasni lööb, aga palli auti jäi ise ka praegu kahtlema, et kuhu see pall läks. Kõik Poola treenerid on püsti, näitavad, et läks kätest, aga ei ole seda meelt kumbki kohtunik. Ei, esimene kohtunik Toomas Vink Tšehkis, ega ka Oleg Uvarov Venemaalt. 9-12 ja nüüd selles seisus Raul Lozano võtab aruvidamise aja. Nii et nägi ka seda muidugi, et Martti Rosenblattil hea serv. Just nimelt, ja siin tuleb väike aruvidamise aeg võtta. Võtame noorel mehel ehk siin rütmi maha, muudame rütmi, vaatame, mis juhtub. No minu meelest küll blokki ei olnud, ma ei tea, et no poolakad on nagu nerviliseks läinud juba game'i lõpupoole. Ühesõnaga, mitte seisuse kohaselt üritavad ka iga kohtuniku otsust vaidustada, aga kaalul on rohkem kui elu. Just nimelt. Nii see on. 9-12 oleme 3 punktiga taga. Ivo Vesiki mõtlikult siin vaatab selle mängukäiku. Ametivennad, kellega ta palju koos higi vallanud ühes meeskonnas, mängis ju temagi enne Selveri meeskonnas ja nagu lõplikult otsustas rannavõrkpalli kasuks. Martti Rosenblatt lööb. Päris hästi löödud, Ragumnei tõstab ja Viika ei löö palli maha. Meie blokk töötab suurepäraselt ja blokist punkt isegi ei suuda mitte keegi seal tagalinnis enam palli päästa. 10-12 Eesti meeskond on astunud sammukese lähemale. Poolale oleme vaid 2 punktiga taga, vaid 2 punktiga. Ja kui meie meeskond taas jälle tuult täis on ja enesekindluse kätte on saanud, siis võib kõik juhtuda veel. Mida tahes võib juhtuda, peaasi, et Martti Rosenblatt ei väärata servi ja mis? Mida teeb Martti Rosenblatt? Ta lööb servi assa, poolakad vaatavad, et pall läheb auti. Tõmbavad servi eest ära. Martti, super, kaks välja tuletud servimised. No ma... Mida sa Anu treenerina ütleksid, kui sul niisugune noor mees tuleb platsi ja põrutab servi tassaks? No treenerile ma lihtsalt tuleks sellel momentil vist vait. Või nagu ütleb Aavo Keel, silmini rahu. Silmini rahu, täpselt. Nii, ja Raul Lozano. Legendaarne Raul Lozano, kellest raamat ilmus just välja Olsteni turniiri ajal. Legendaarne Raul Lozano, võitjate treener. 20 aasta jooksul nii siin kui seal pool piiri ikkus tahes. On nüüd väga hädas oma väga kõva meeskonnaga. Ülipopulaarne on Poola võrkpallikoondis kodumaal. 11-12 on Eesti meeskondaga praegu viiendas otsustavas keimis taga. Turniiri võitu, valikgruppi võitu otsustavas mängus Martti Rosenblattil jätkuks vaid külma närvi, suurepärane serv. Martin Viika tõstab üle platsi ja Marius Lasli löök läheb blokist auti. Aavo Keel on ise sunnitud käed vastu panema pallile. 13-12 võiks öelda, et Poola koondis on jõudnud nüüd võidulevele. 13-11 ollakse ees. Terve rida vahetusi siis muidugi ka Eesti meeskonnas. Loomulikult tuleb väljakule tagasi Gert Toopal. Aga Martti Rosenblatt on oma töö teinud. Fantastiliselt. Oma teinud ja oma võistkonna jällegi mängu tagasi toonud. Täiesti, nii et igati õige vahetus. Mida teeb Poola? Kuna serv on nende käes, siis toob ette blokki tugevdamaks jällegi meeskonna kapteni Piotr Kruska. Suur Kruska on blokis, aga Marius Vlasli, palliku vastuvõtte, kui peame kõigepealt hakkama saama ja selle teeb lihtsaks Marius Vlasli ise. Ta lööb võrku. 12-13 on mänguseis ja Jaanus Nõmsalu käes on praegu mängu otsustavad hetked. Kui sa Anu teda treenima hakkasid, oskasid sa kujutada, et sinu õpilane niisuguses seisus praegu. No tema käes võib olla mängu võtta. No kindlasti mitte, aga no näha oli, et see poiss tahab mängida. Tahab, oskab ja suudab. Jaanus Nõmsalu serv.
Vastu võetud poolakad selle saavad, Sagumne tõstab Laslele, Lasle tuleb ja lööb blokki. Aga pall on veel mängus, ei ole mäng lõppenud. Kert Toobal, Argo Kreek ja Argo Meresaar lööb julgelt ja keerab kahele blokid palli auti. Ei saanud poolakad täpselt vastu panna. Argo Meresaare blokile 13-13 on mäng liigis. 13-13. Inimesed, kas te usute, mis sünnib? Eesti on Poola vastu otsustavas viiendas skeemis jõudnud liigiseisu. Kuigi olime ju taga 4-8 ja näis, et Poola läheb oma teed. Siiski ei. Eesti meeskond tuli mängu tagasi. Aavo Keel rahustas mehed maha, andis jõudu, usku, süstis nendesse, et te suudate mehed. Ja seda oli kõige rohkem vaja. Mida teeb publik praegu ergutab? Oi, kuidas ergutab! Jaanus Nõmsalu servil. Väga raske vastuvõtt. Sagumneid tõstab ikka ja jälle Vlaslile. Kert Toobal ise võtab vastust enne, et nad tõstab Keit Kuppertil. Blokk on vastas, kolme blokk. Meie meeste käes on pall Nõmsalu. Ei, Argo Meresaarele ja Kert Toobali tõste selja taha number 8 toonis. Argo Meresaarele läheb kaugaks, suurepärane Argo Meresaar. 14-13. Me oleme matchpallini juhu. Mis see tähendab? See tähendab väga palju Eesti võrkpalli. Seda ma tean kindlasti. 14-13. Milline löök Argo Meresaaret ja kui hästi tõstis ka, kui täpselt tõstis Kert Toobal. Ei ole siin enam midagi teha, ei ole enam tagasi vaatamist ja Jaanus Nõmsalu 14-13 seisul matchpall on meil. Sagumne tõstab Lasnile, ikka jälle Lasnile ja te kujutage ette, mis juhtub. Kupparti Kreegi blokk on ees. Marius Lasni löögi. Marius Lasni, ma ei oleks seda ealeski uskunud. Lind inimene kõrgelt võimsalt lööb ja meie blokk on seal vastas. Algab rõõmupidu Audentese spordihallis, ma usun paljudes tuhandetes Eesti koduses, kus võrkpallis midagigi peetakse. Eesti Võrkpalliliidu president. Oi, Vilja Savisaar on tõusnud lausa tribüüni pinkide peale, hõljub temagi pilvedest praegu. Fantastiline 15-13 otsustavas keimis on Eesti meeskond saanud võidu 3-2. Mis on juhtunud? Eesti meeskond on tavanud otse pääsu Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile. Mis toimub siis tulevaasta septembris Türgis? Mis sünnib? Uskumatu. Meie silmad on seda näinud. Meie silmad on seda ära näha saanud. No tõesti, see on rõõmu pidu, ma ütlen. Ja teate, mis ma tahan öelda, kui treenerile täielikult Aavo Keel mängis selle kuulsa treeneri üle. Et midagi teha ei ole. Ja need on ilusad hetked. Need on taas Eesti spordi ühed suur hetked. Muidugi, meie võrkpall ei ole sellisel tasemel, et tooks tiitlivõistluste medaleid. Võistkonna mängus on see meil ka vast raske. Nüüd teevad mehed siis livled. Au meestele, see oli suurepärane töö. See oli suurepärane töö. Ja meie mehed tunnevad end nüüd ka kangelastena. Ja mida annavad niisugused võidud meest enesekindlusele? Oi. Ja mida annavad niisugused võidud, niisugune võit meeskonna peatreenerile? Mulle tundub, et Aavo Keelel on ka praegu heldimuse pisarad silmis, kui ta tuleb praegu meie kaamerat. See on loomulik. Ka Aavo Keel on kasvanud suureks treeneriks. Just nimelt. Rõõmupidu Audentese spordihallis kestab Lein Poola ridades. Võrkpall on Poolamaal suur spordiala. Ja seda suurem on Eesti meeskonna võit, et saadi jagu niisugusest meeskonnast. Veel kord sügav kummardus kogu meeskonnale. Ja nüüd siis palun Marko Kaljuveeri usutleda on meeskonna peatreener Aavo Keel. Aavo Keel, palju õnne sulle. Aitäh. Millised praegu emotsioonid sul on? Istud siin küll sellise rahuliku näoga, aga mis su sees toimub? No, mul on nii hea meel poiste pärast, et ei oskagi rohkem mööda mõelda. Paistab nii, et vastu tuleb pisar silma, aga ütle, oli selline raske hetk ka sinu jaoks, kui me kaotsime esimesed kaks keimi ja siis oli sul sellist mõtlemist ja vangerdamist väga palju selles mängus, aga lõpuks leidsis selle õige lahendus, õige koosseisu. Ei, aga selles mõttes see on, et me alustasime nagu hästi, et tegelikult, et noh, kes see koera saab ikka kergitab kui koera, mitte ise, et tegelikult Kristjan Sikkast alustas nagu hästi, et seal ei paar pisi asja nagu tegemata ja tegelikult nad tegid meil nagu serviga liiga, et see nagu kaks sellist vahe spurti tegid ja tähendab liiga pikad.
aga noh, sama tundus, et viies game, et kuidagi natuke liiga lihtsalt läks, et mitte lihtsalt või tähendab sellel Vlasli lõi nii head servi ja kui me siin enne turniiri mõtlesime, et äkki mõni tross või lamp jääb meile ette, siis tuletõrje veetoru andis punkti nagu Poolale, et aga noh, seal selles mõttes, et uskumatud asjad, et mehed pidasid absoluutselt kinni, mis sa platsi peale rääkisid, nii nad kohe tegid, et nagu sellist disipliinis kinnipidamist nagu, noh, ma siin 3 aastat treeneritööd harrastanud, et sellist ei mäletagi. Jah, tõepoolest, et viiendas keemis jäime kohe 1-5 kaotusseisuga. Ma vaatasin, Aavo, et sa väga palju riskid ja sa usaldad oma mehi. Seepärast, et tõid ju platsile kõige noorema mehe Martti Rosenblatti otsustavateks servideks ja ta pani lõpus ka servi äsa ja mulle tundub, et ka see andis sellist kindlust nii mängijatel kui ka sulle. Et risk õigustas. No selles mõttes, et no, seal enam selles mõttes midagi teha ei olnud ja et ma nagu vähemalt, noh, Selveri mehi tunnen läbi ja lõhki, eks, et ma tean, milleks on Martti võimeline serviga. Küsimus on väikestes nüanssides üles viskes, väikses siukses õiges ajastuses, et kui Martil on nagu väga terav käsi, et kui see asi õnnestub, siis on nagu tulemus tulemas ja nii ta seal nagu tegigi, et esimene serv, mis ta tegi, üles vise läks kehvasti, sellepärast tuli selline nõrgem, aga teised keskendus korralikult tegi oma asja ära ja nõelas väga valusalt, et ütle Aavo nüüd päris ausalt, enne Tallinna turniiri, kas sa uskusid ka, et me võiksime võita selle valikturniiri? Ei, mitte mingil juhul, et noh, eks see Poola kodus oma 3-0 võitudega võttis nagu sellise soliidse eduma juba ja muidugi noh, Montenegro eile tõi meid nagu mängu tagasi ja ega siis noh, mehed andsid endast nagu kõik, et ja see näitab seda, et need sellised noh, ütleme tegelikult nagu sellised mänguvahed või tulemuse vahed on tänapäeva võrdpalli punktisüsteemis on kiired tulema ja kiired nagu kaduma ja see tase nagu tasapisi nagu võrdsustab ja seal hakkavad mängima nagu teised tegurid, et Poola, ma arvan, Poola probleem oli see, et nad võibolla põdesid teised kaotust liiga palju, et sa oled väga suure töö ära teinud meeskonna komplekteerimisel ja meeskonna edasarendamisel. Ütle, kus sa enne seda tänast tähtsat mängu öösel magada said ikka korralikult? Ei, nagu... Või vaatasid Eurovisiooni hoopis? Ei, vaatasin seda hääletamist ka lõpus, jah, et aga läksin hotelli ja siis ütlesin abikaasele just, et noh, et siuke homme on nagu 2 tühja mängu, et kõik on otsustatud. No tegelikult ma läksin nagu peale 3. game ära, ma mõtlesin, et kui see Montenegro 3. game ära võidi seile, et siis noh, nüüd on härg viha laetud, et sellist luksust rohkem ei lubata, eks, ja olin hotellis just ja ajasime juttu ja ütlesin, no nüüd on nagu selline puhkuse tunne on peal, et homme on noh, vaja veel üks mäng väärikalt ära mängida ja ei, kui siis helistab ojame, et 2-2, noh, siis hakkas nagu natuke kripeldama ja kui söömas olin, siis helistas, et no nii, 3-2, et ei uskunud jah, et noh, eks ta siin ütleme, et päris suur osa kuulub Montenegro poistele ka siin meie edasipääsust. Aavo, tegelikult sa hoidsid ka meie raha kokku, sest septembri alguses me ei pea näitama nüüd play-off mängeid ju õsike kodust, et me oleme nüüd otse finaalturniiril ja keskendume siis täielikult Türgis peetavatele Euroopa meistrivõistluste finaalturniiri mängudele, mis on septembris 2009. No ütleme siis niimoodi, et eks me hoidsime meie kõikide närvirakke kõvasti kokku, et no raha on korvatav, aga need ei ole enam. Aitäh, Aavo Kell, selle ilusa mängu eest ja Jaanus Nõmsalu tuleb siia, kes on meie järgmine intereeritav mees, kus lõpuks need punktid ära tõi. Jaanus Nõmsalu pärast 3 aastast vaheaega taas koondises ja tuleb öelda, et õnnelik liitumine, et ilus mäng oli täna, et millised on sinu esimesed emotsioonid nüüd pärast sellist ülitähtsat võitu ikkagi maailmameistrivõistluste hõbeda ja maailma jooks vedetabelis 5. koha meeskonna üle? No emotsioonid on praegu nii laes, et ei tea, kas nutta või naerda, et kahtlemata meeletu edu Eesti meeskonna kohta, kes võidab sellise klassiga meeskonda. Muidugi tuleb aitäh öelda Montenegro poistele, kes meie jaoks selle üldse võimalikuks tegid. Aga tänane mäng, ma arvan, oli siuke emotsioonide, momentide, tähtide natuke õnne. See oli meeskonna võit, et ei olnud siin, et keegi oleks meile särandud. No eile sa ei mänginud Ungari vastu, aga täna olid platsil ja kurtsid, et sul selg teeb valu. Täna järelikult unustad kõik selja valu ja andsid täiega. No seljaga on jah, et on läinud päevapäevalt paremaks ja eks see emotsiooni pealt ka
ja hea ütleme taastamine siin koostöö masseeride asjadega, et see annab kindlasti palju juurde ja sellistes mängudes kipub see valu läbi ka kõrgem olema. No, sa oled ka nii kaua olnud tippvõrkpallis, ütle, kas tegemist on praegu Eesti läbi aegade parima võrkpallikoondisega? Seda on raske öelda, et võrkpall on nii palju muutunud, et siin räägitakse Kalev 62-st asjast, et noh, ei tahaks juhuseid veksleid siin välja pakkuda, aga ütleme, et praegu tundub, et kõik kohad on hästi täidetud, et toimib, et üks jagu õnne ka ja... Kas oli see meeskond nüüd üks lusikas, et oli tunda, et üks kõige kõik ühe eest, et pärast teise game'i kaotust mulle tundus küll, et noh, läheb käest ära võib-olla, aga te ikkagi leidsite selle rütmi ja mille arvel te selle rütmi lõpuks leidsite ikkagi? No, eks ütleme, on tulnud stabiilsust, et mängid on rohkem karastunud juba kui varasematel aastatel ja noh, et mingites situatsioonides tulime rongi alt välja, et olid erinevad mehed õigel ajal õiges kohas, et niimoodi meeskond mängib. No sina, keda ise võiksid esile tõsta oma meeskonnakaaslastest, et kelle mäng sulle meeldis, kellele võiks kõige rohkem loota? Ma arvan seekord meeskonna võit, et ma ei oski, polegi niimoodi ei mõtlen, et kes nüüd meeletult säras, et kindlasti Argo Meresa reservid, et Raimo Pajus oli õigel ajal esad ja Martti Rosenbrand tuli tegi korralikud servid pingi pealt, et pingi pealt on väga raske seda teha, et tuleb mütsi tõsta ja suur aitäh. Uskusite ka enne kohtumise või enne seda Tallinna turniiri algust, et te võiksite üldse esikohale pretendeerida, sest kõik rääksid ainult teisest kohast tuleb kindlasti siin võtama võidud ära Poolale, noh, me kindlasti nagu nii kaotame ja nii edasi, selline jutt käis kohe enne seda Tallinna turniiri, aga jah, nagu sa ütlesid ka, et tuleb suureid tähelda Montenegrole ja lõpuks ise pigistasime ka nii-öelda võidupunktid Poola enda käest. No lõpuks saime jah, sidrunist mahlad kätte, et... Aga jah, et ei uskunud, et ennem kui eile õhtul saime teada, et Montenegro Poolat võits, et siis võibolla hakkasime mõtlema, et on võimalus, et tuleb ainult üks ähvatus teha ja õnnestus lõpuks, et algus läks küll natukene aeglaselt, aga saime... Mulle tundub siiski, et ikkagi nädal aega tagasi Poolas peetud turniiril, et kui me kaotasime esimese game'i Poola vastu 26-28 ja lõpuks siis jääme 0-3 taha, et tegelikult ka see Poola on võidetav, ei ole seal midagi nii ime mehed, kuigi maailma reiting räägib midagi muud ja need traditsioonid räägivad ka millestki muust, aga ikkagi. Ja kindlasti, et eks nemad ka kriitilises situatsioonis on inimesed ja ütleme, nendel on see võidukohustus palju suurem kui teistel, eriti selliste väikeste võrkpalliriikide vastu nagu Eesti, et kui võrkpall on Poolas number 1 ala, siis neil on meeletu pinge, et võibolla nad ei uskunud sellist vastupanu ka siit täna, et eeldasid, et nad saavad siit ikkagi võidu ja võibolla kerge alahindamine, et ja 2-0 eduseisust on nagu sellise klassiga meeskonnal võibolla raske oodata Eesti tõusma. Endis Eesti koondise mängija Rando Soomega siin reedesel päeval, kui oli esimene kohtumine meil Montenegroga, arutasime, et võibolla see publik natuke võib nagu meie mehi kammitseda, et võidu kohustus ja kodus vaja mängida ja vaja kindlasti kaks võitu ära saada, aga ikkagi täna oli see abi väga suur publikult, et tundsis sa, publik aitab meid, publik tõusis siin püsti iga game'i võidu korral ja iga punkti korral, mida me saime tugeva Poola käest, et kuidas seda tunda oli? Võib öelda küll jah, et esimeses mängus Montenegroga oli eriti sellist närvilisust ja asja ja noh, lõpuks saime ikkagi saali täis ka, et siin esimesed päevad oli natuke õredad need tribüünid, et täna ei tundunud, et saalis kohtagi enam oleks, et see annab kodumeeskonnale meeletu emotsiooni, kui rahvas karjub saalis ja röögib ja kargab, et see annab hea tunde kindlasti. Jaanus, tegelikult fantastiline tunne, me jõudsime ju Euroopa meistrivõistluste finaalturniirile, me tegime, õigemini teie tegite täna Eesti võrkpalli ja Eesti spordi ajalugu. Kindlasti jah, ma arvan, et see jõuab praegu kohale võibolla natuks ajapärast. Läheb peoks. Ma usun küll. Aitäh Jaanus Nõmsalu nende intervjuude eest ja võtame siia Rando Soome, et siis kokkuvõttes sellele valikturniirile, mis siin Tallinnas äsja lõpule jõudis punkt panna. Sinu hinnang nüüd Eesti koondisele, mida Eesti koondis nüüd näitas sellega, et meil on sisu olemas, me tahame võidelda, me ei ole täiesti tundmatu kants võrkpalli Euroopa kaardil, et Eesti on üks tugev pallimängumaa. Jah, Boris Koltšin, Eesti koondise konsultant, istus eile veel siin täna, ta juba oli ära läinud, ütles, et jah, et homme Poolaga, et see näitab ära, et mis tasemel me oleme, et vaja oleks astuda üks samm edasi sellel trepil ja täna me astusime väga olulise sammu nagu sellel arengutrepil edasi, et võita Poolasugust meeskonda, teha teoks see sensatsioon, et sa lähed otse EM-i finaalturniirile alistades EM-i teise koondise, et see on
see on lihtsalt tõepoolest võimas, võimas. No ärme unusta seda, et tegelikult Poola üritab jõuda veel ka ju olümpiamängudele Pekingisse ja järgmise nädalal alustavad nad oma kvalifikatsiooniturniiril koos Portugali, Indoneesia ja Puerto Ricoga, nii et seda Poola meeskonda ikkagi vaatamata nüüd sellele kaotusele Eesti meeskonnalt võime näha hoopis Pekingi olümpial mängimas. No, täiesti reaalne. Ja millegipärast ma arvan, et me just näeme teda seal Pekingis, et see on nii kõva meeskond, et ta jõuab Pekingisse välja ja tõepoolest neil on mitu rauda olnud siin tules, et eks teil on võib-olla juba tõepoolest mõtted olid sellel samal Pekingi turniiril, et noh, teeme selle EM-i siin ära ja see on nüüd vormistamise küsimus, aga et see Poola jaoks nagu sellise lõpu sai, ma arvan, et see on üks halb unenägu nende jaoks. Jah, ma pidasin pikki läbirääkimise ka Poola televisiooniga, sest tegime nendelt võistluspäevadelt siin otse pilti Poola televisioonile, aga võib-olla arutaksime hoopis sel teemal, et kas Poola jätkab nüüd selle peatreeneriga kvalifikatsiooniturniiril teel Pekingisse või mitte, aga igal juhul tema tool praegu kas siis kõigub või põleb ühest otsast või mis iganes, see on küll selge. Ma vaatasin, et Poola on, ütleme, kirjutavad ajakirjanikud vahetasid nüüd pealkirju kõvasti, et ilmselt oli kõik nagu valmis juba, et Poola läheb siit, teeme veel selle Eesti mängu ära. Ja Lozano toolist nii palju, et tegelikult no, põhjust kriitikaks tema aadressil on, sest eelmise aasta EM-il, no me räägime siin 2006. aasta MM-i hõbedast, see sama kõva meeskond põrus Moskvas ikka täieliku pauguga. Nad kaotasid muhulgas soomlastele ja nad olid lõppkokkuvõttes 11. Ja treener oli see sama Lozano ja nüüd ta ei suutnud viia nagu meeskonda otse Türgi EM-ile ja ma arvan niimoodi, et Varssavis küsitakse, et härra Lozano, et miks nii? Millest te palka saate? Millest te neid miljoneid saate siin? Kui sa nüüd vaatad tagasi nendele kolmele päevale, siis kes sinu arvates oli Eesti parim mängija? Oh, võibolla selle emotsiooni pealt ma tõstaksin Raimo Pajusalu, et tõesti olid võimsad blokid, see sama, kuidas ta tegelikult koos, noh, algus oli tead selline konarlik, otsis koostööd sidemängijaga, Lemberiga, siis tuli Toobal ja ma ei ole selles suures nagu selles võidu tuhinas siin üldse neid protokolle näinud, sest protokolli mees lendas ka, Alar Rikberg lendas juba maailmale õnnitlema, aga ma arvan millegi pärast, et Pajusalu oli selle mängu kõige resultatiivsem, esimese tempo kohta, no mingi 16-17 punkti, mis ta ilmselt tegi, see on väga kõva tulemus ja no Pajusalu oli ma arvan number 1, aga ei saa unustada Sten Esnat, musta töö tegijat, ta on selles valges särgis tagasihoidlik, numbrid näitavad, noh numbrid ei näita tegelikult ainult seda, näitavad ainult vastuvõttu, kaitseb ka miskit pidi, et tõstaks ka nagu tema ikka võtme tegijaks, et ta tõi rahu, ta tõi distsipliini, kõik oli väga tip-top. Ja samas kui me võrdame Poola turniiris ikkagi diagonaalründajad ka hakkasid lõpuks ikka korralikult pihta saama, eriti Argo Veresaar ja ka Sikaste tuli ikka siin täna väljakule kohe algkoosseisuse päris hästi. Ja lõppkokkuvõttes nad ikkagi tulid sellele rongile nagu kaasa, andsid oma väikse ülekõrre sellesse ühtsesse kuhja, mis seal oli ja sellest lihtsalt tuligi see sensatsiooni kuhi ja sensatsiooni supp, mida me nüüd kõik naudime siin. No tõepoolest pärast seda, kui me ikkagi selle otsustava game'i võitsime, siis kõik hüppasid siin suurest rõõmust ja lõid käsi kokku ja ka meie siin autotööles oma tunded tagasi eriti ei hoiduda, näeme, et mehed ka seal teevad neid liblikaid aavo keele ees selle tänavad publikud, kes tõesti tormiliselt hoidus omadele pöialt ergutas, aitas pärast seda, kui Eesti oli väga raske seisus. Ikka see kolmanda game'i 29-27 võit, mulle tundus, et see sai otsustavaks psiholoogiliselt ja Rando Soome, aitäh ka sulle nende kommentaaride eest, nüüd hakkame tasapisi vaatama sinna Türgi suunas järgmisel aastal septembrikuus toimub seal Euroopa meistrivõistluste finaalturniir, aga tõepoolest ja televaatajad, aitäh, et olite selle pühapäeva õhtu koos meiega, elasime kaasa Eesti spordi ühele tippsündmusele ning suured sportlikud ülekanded ETV ekraanil ei ole sellega veel lõppenud, sest järgmisel teisipäeval 18.50 me näitame teile jalgpallisõprusmängu Eesti Gruusia, neid jalgpallimänge tuleb veel küll, sest reedel laupäeval mängime Balti turniiri kohtumisi Läti ja Leeduga, neljandal juunil on meil veel mäng Fäärisaartega, aga kolmandal juunil päev siis enne on meil kergejõustikuvõistlus Tallinn 2008 ning juuni on tegelikult väga suur jalgpallikuu, sest 7. juunil pannakse Austrias ja Šveitsis pallmängu Euroopa meistrivõistlustel ning me kanname teile otseülekannetena kõik kohtumised üle, nii et aitäh ja vaatamast ja ilusat pühapäeva õhtu jätku teile tänane. Aplaus kuulub Eesti võrkpallile ja Eesti võrkpallikoondise peatreenerile Aavo Keelele ning kogu koondisele, nii et ilusat õhtu jätkub.